le vau maoa I talo whai lau pele O lau pele ua leiloa Lau lupe ua lele le vau maoa Talo whai lau pele O lau pele ua leiloa Maualunga ia o se ele o te tautala fo I le awa tele ma loo wha e tete. O te wha atulo atu ai I lau whita wha afonga mai loo atunu pele. Tulona le taftolo lau whainga malo tu tuila mamanua. Tulona le vaenga wha malosi tu la fono. I le fiol kovan sili ma le kovana lutena ma la o lua au tau pulenga. Tulona le fono whai tu la fono le malo Amerika Samoa. I le fiol au fionga le prestene ma le fonga fetalai. O le manu lava lea o maota e lua I senatoa, ma sui whiriwhiria o le maota o sui. Tulona le ofisa o whaamsinonga, I le fia o le whaamsinosili ma whaamsino lango. Tulona lava. Tulona le whaleanga fulu I le a fia o whaasuanga, a fia fo I tupu matamali e pui e tama matua, whaapea fo I to o uli mo pōna o. Tulona lava. Tulona le manu a tele, le motu sao le la au na mutasi, I le a fio o whaatui, a fio fo I tupu matamali e pui e le au waa o to. Tulona lava. Tulona lau tāpua inga le usonga I atu mua mapule, e le vaea le whala o oto e le tāpua inga mau, a feoi o le tala lei, I au whaarupenga I ona whata whaitaulanga I fia, o talo ai ase manuia o le whainga maloa tutuila mamanua, maona tangata. Tulona lava. E le whaangalo ina fo I le mamalua na o tātou ta māma tina mātutua, o loo tāpua ia o tātou whaiwalo filima, whaapea le mamalu lasi o lo tātou atunu, o loo mai mua mai atunu mamau I lunga upenga ta whailangi. Tulona lava. Tātou mamoli la ia la au I fongaa ma le loto whaafitai tele I le atua sisili ese, I lana pule lea ua tō te tele, o sapaia whaatua ele. Le atua ua wha malo, o loo saonga le mu pea tutuila mamanua I lautau singa anga le lei. Sao wha la le lei. O leo toi pō ma le I lo tātou atunu, I le autu ma le wha moe o le nei proklama. Ma o le nei afiafi, o le autou mai moa ma wha fonga I saunoanga mai sui tau wā, o loo tau sinio mo le tofi whaipule mo le maota o sui, o le fono whaitu la fono o le malo Amerika Samoa. Ia male a tātou mua atu le tū malo pālota numeras futolu, o fafo I le afio anga I leone. Wa whaamaunia mai le ofisa o pālota, le suafa o le sui tau wā, ia mau ia fo I leo lo se ei mai nei le no fōlo nei tū malo, le tō whā I afiu Johnny Sailua. Wa whaamaunia mai fo le ofisa o pālota, o le ato e se ei mai ma whaawawina pea, e le tō whā I afiu Johnny Sailua, le no fōlo nei tū malo, mo le isi lua tausanga. Ia e o te wha ma o lalo atu I le tū malo, o no ni mafua anga le ma alofia, o le ma whaiai o na aua I mai le sui tau wā, e peo na wha atulanga ina mo le nei a fiafi, a le a mawhai o na e mai mua ma wha afonga I lana saunoanga, I se lao o se taimi o mua. Ia o lea o tātou o atu I le tū malo pālota numeras fuwha, o ala taua e au fiai a fioanga nei o angungulu, whailolo ma manave, a maluia, a whao, a sili ma tauloma, nua ma se tanga, poloa whangalii malo tā, ma le afio anga o whangamalo. Ia ua mae a foi o na whaamaunia mai, e le ofisa o pālota suafa o suita o vae to alua, ma o le a whaia iai le fina ngalo le tū malo, ia nove ma solima. Ia mai a tia o le whaalo al tele, e whaala wiloa atuai le suita o va mua, le tina ia mona uli, mo lana saunoanga. Ho te whaatilo atu I le paia
ma le mamalu, o tutuila ma manua, le paia I asua ma le waiwhanua, fofo ma aitulangi, ma le launiu sailua, to'o o le whaleula ma upu I le manua tele, o paia ma mamalu, ua taoto ha'o se ala o'o, ele toi tau fa'a paia ina, e pe lava fo'i o upu masani. Ele toi la e ina le ma'a o Sofia, ele ai fo'i se fia ma e ma'e na te toi sopo ia le valsa, tu lo na lava. Fa'a tu lo atu I lau whangamalo, tutuila ma manua I ona tafa e tolu. Tu lo na fo'i I le au whaingaluenga pa ia a le atua. I so'o se fata whaitaulanga o le sina o le talalelei o lo'o no manu a wā se manuia o ona tangata, tu lo na lava. Ai, o le a sopo, le manuvale, I fo ngatia o ali'i. Ma o fa'a tu lo atu, I lo'u I tu ma lo fa'a palota o le ala tawa lua o lo'o au fia ai, au fia anga nei. A maluia, a sili, a fau, a tauloma, whangamutu, nua ma se etanga, utumea, angungulu, whailolo a menave, poloa, whangali'i ma whangamalo. Ele ai se vave, a'o se atoa, I le liu o lo uva'a. E toi, ato fuli'ina, pa ia, fa'ata oto, ua uma, ona tofi. Ai tawia ina o fa'apea atu, tu lo na lava. Greetings, American Samoa. My name is Mona Uli, and I'm from Amenave, and I'm running for district representative for Lealatawa District number 14. I stand here before you with the boldness, the wisdom, the love, the humility, and the hopes of my parents, my grandparents, my great-grandparents, and our ancestors. For our land, we are custodians of the land and the traditional knowledge, our Matai system that underpins it. These ancestral lands and the resources they contain are our cultural heritage and a gift from God. For our Ainga, our family, the betterment of our people, let us stand against injustice, corruption, oppression, poverty, and violence with the alofa, love. When we look through the lens of love, we find programs, ideas, and real solutions. Incarceration is a consequence for breaking the law. It is not a solution. Being driven by love for our people doesn't make one weak, it makes one bold. When I look through the lens of love, I see Ainga, family. I see them as my children, my brothers and sisters, my parents, my grandparents. The reason I've decided to run is to serve the interests, the needs, and well-being of the public. Being a victim advocate and community activist, I know what it means to be a voice for people and how important it is to be at the table, to present and to represent.
to be present and to represent. Working as a paralegal, I understand how everything has to come down to what the law is. And when the laws are outdated, they need to be revised. And new laws need to be drafted and created. This is part of progress, moving forward and thriving. Flourishing as a community. People of Le'alatawa, it's time for a new voice. I am ready to serve as your faipule, your representative, your voice. Thank you to Savali Talavo Ale for the 40+ years of service to the people of Le'alatawa. Ia manuia Le'alofeva o tutuila mamanua ilau sa ilinga malo. Ia ipea le filemu o le ali'i. Soifua ma ia manuia. Vote for Mona Uli, Faipule for Le'alatawa, District number 14. Thank you. O le saunoanga le nā le sui tau wā mua ia Mona Uli. Ma ia te au fo i le whaalo al tele o te tui nā tuaili nei awa noa i le sui tau wālo na lua o ia fo i leo lo se e mai le tofi o le tū mālo. E le ngata i le nei paia inga, ia e whaapia fo i tau sanga i tele wa mawai atu. Le tō wha ia Savali Talavou Ale, mō lana saunoanga. Whatalo whātu i lau wha sausaunga tutuila mamanoa. E tua ai lia. E tau tala fo i ai whai tete. Nei sala le ngangana. O na avea lea manape o le tau talanga. E manatu o na oanga o sa ilinga maloa tutuila mamanua. O le au i maangalo ai se leo le au auna. O te whātulau atu i le maulunga o Samoa. I ona tupu mai e. Pōna o le atu nuu ma le au fue le loa. A wā oe le la au nā motasi a Samoa. I le awhio whātui mo to o le whale ula. Ia le pa ia lea ia te oe le manua tele. Tulau. Tulau na le awhio whāsuanga matamali. Le mamalu i tamu motua mo pono o le whale furu. Ia le pa ia lea ia sua ma le waifanua. Fufo mai tulangi. I tu au ma le ala taua. Sa ole ma le launiu na sa e lua. Ma le awhio ma upu. Tulou, tulou, tulou lava. Tulauna le pa ia o lau whainga malo tutuila ma manua I lona ta futolu. I le fio lau o fionga I le Kovansili. Fio lau o fionga I le Lutena Kovana. Ma la o lua ka peneta. Ia o le mamalu langa lea I le wha malosi tu la fono. Fio lau o fionga I le wha ma fionga I whamsino. O le mawalunga le nā o le vaenga o whamsinonga. Tulau. Le mamalu o le fono whai tu la fono. I ona maota I lua. I le fiola o fionga I le Prestene. Ma fionga I sentoa. Fiola o fionga le whongfitalai. Ma fionga I sui whai pule o le maota o sui. Iau pa ia tā o to oto nā o le fono whai tu la fono. Tulou, tulou, tulou lava. E whātalo whaat fōi ma whātulou atu le fiola o fionga I le whai pule. Sui au au le atunuu I le lau mua I Washington. Ai le vaea le whala o oto I le pa ia o le au whai ngā luenga tofia le atua. I whata whai taulanga I fia o le atunu. O ati ngā pai usi o le tala le lei,
O e o loo tuli vai le atua i au po mao. Au wase manuia o tutuila ma manua. Tulau na lava. Ia tutuila e ma manua. Se ane la ia i o se tanga. Ai se i o uliliwane i whanua. A wale tu malo a la taua. Le tu malo e ana le pule lele o lo o se e iai le tofi. Ala i upwhai o le malo Amerika Samoa. O te whata alofa mwhatu lo watu i lau alala la taua. I le awhiwhio whaasina ma alala i mtuatala. Le mamalu whtalainga tau tō ma upu ia te oe le sa matua whainga. Whaapea le tāpua inga i le atua. Tulau. Le pa ia fo i le lau fono na vae a wāwhale tua ma tausi. O upu i sao ma waluma, sao ma umanga o lea lava. Pa ia o ta māma tina ma tua. Whaapea le mamalu o le au pālota. Tulau na lava. Ia e le whaangaloina le tu pāpa ia i le au whainga luenga tutofia le atua. I so se whatawhai taulanga le ala taua. O te whatalofa ma o whatulo watu i o taupa ia le avea. Ia o la ata oto la ia i malai fia o ala taua o taupa ia ma mamalu. Ai o se awa noa wha auro ua maua. Fola si ai se langona a wala usa ininga malo ala taua. Ala taua e. O la le fai salamu. Jerusalem mai. A fai ngalo oi ia te au. Ia ngalo lava i lo unima tamatau. A fai foi o te le mantua pe whaasili ia te oe. Ia pipi ia e lo lau fai vai lo mutu. O le wha moe le nā. A o se langona fo ia. E taula i ai le tautua ngalue la o tau au au. A wae whaasili lava oe a la taua. A wale ngā luenga. A o whia ngai pēa ma tiute. E ala i upwhai o le malo. Ia le tū malo e. O a la taua. A vea le nei a manoa e wha leo ai le nganga whaftai tele. Ma le whai ma le wha malo i lau purto. A o le tāpua inga mamana. Sa o tau tui mai whanua. A o alo whaiva la o tau au auna. Whaafitai whai te talo. Wa o telton. Wa o tau tā sanga. Na wala mai ai le sosoani lilo le atua i lo vai. Ia o le ase ngā luenga ua whai vi ia le atua. A o lona whātau nuina ma le mo mia mo tangata uma. O ni la eila vaia a walo tātou tu malo. Ia e tainane tutuila ma manua. Malana whai ngā malo tau a tia. A vea foi nei a noe mo moli la whaaftai le fionga le whaasina. Fionga le sentoa i a poni mafua. Ona o le tāngā luenga i le tautuaino le tū malo. E ala i le fono whai tu la fono. Wha malo whai o le whaiwa. E ia wha manuia le atua. Ia le malue o le tu malo a la taua. O lele o le alo atu i lau whiriwhilinga. Ai o te whaolo ma au atu. Sa afi pēa le anganga maulalo i la o tō pulto. A wā o la ulava matua tau ave. E fia o ngā pēa e tau tua oe a la tau. Ia manuia le alo atu le palota. Ma le liunga o le tō whai le tātou tū malo. Ia e te nane tu tuila malana sa ilinga malo. Palota mo sa vali tala vo ale. Mo le tofi fai pule o ala taua. Soifua.
O le nā ua mai atu le saunoanga le tōwha ia sa vali talavou ale. Leo lo se ei mai le tofi o le itu malo i tausanga i tele o tuana i atu. Whaapea fo ile nei paia inga o le a umatu. Ia marta walunga i fo ile nā o saunoanga ma fola sanga. Mai sui tau wao le itu malo pa lota numerous fufa o ala taua. E peo na o whailo atu i se maalama o tuana i atu. O le a maua pea le avanoa e a wina atu ai saunoanga. Mai nisi o sui tau wā i se avanoa e maua ma se taimi ua tala fia ngai. Ono nisi o mafu anga le maalufia sa le whaatau nui nai. O le nei la afiafi, ia o lea foi ua maua le avanoa mai se tasi o sui tau wā. O le tū malo pa lota numera mua mua o manua. E au fia i afio anga nei o fale a sao, fiti uta matau. Ua mai au na wha maunia mailo na suafa e le ofisa o pa lota. O le a whaia fo i aile whidwhilinga le tū malo ia novema solima. E peio na whailo atu mua mua. Mai a tea o le whaalo alo tele, tu uina atu aile nei avanoa i le sui tau wā. Ia vala protesano liu Samoa, mō lana saunoanga. O te muai whaatalofa, ma whaafeiloa i atu, i lau whaasausaunga Amerika Samoa i le nei afiafi. O amalai tele ma malai o vavau. Whai mai ua pa ia lunga, ua pa ia lalo. Ua pa ia fale, ua pa ia fafo. Ua pa ia o maunga, ua pa ia le sami. Ua pa ia o vai a lia. Ua pa ia fo'i le piilangi. E muala i langi la ufa atulou i le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le ngangasa. Awao i naolo i aile ma malu o lona nofo alii, ma lona malo tu mau. Whaalua i le lalo langi i tama whaasau o le tala le lei. O loo whaalupe tūpola i lea fioanga ma lea fioanga. A wale whaalau te leina o le tala le lei, a le atua o te whaatu lo watu. O Samoa, o le atu nuu tofi, ai le o se atu nuu taliola. O le ia e au au ngata, ma o usaa, ma o whai ngata, lele ua mahea o na aisa. O te le toe tosi la se lau fala, e toe taulu pe so o lau fala ua fola loa. A wawa mao ioi, lou whaasino manga. Mai ai le mata malama i le mata saua. Se ia pa ia i umalama i whale a lupo. O te whaatulou, o te whaatulou watu. Ai o whaingata mo pa ia nā. Whamei e pui pui whetalainga i to o le whale ula. E pui pui whetalainga i tamu matua. Ai mei se fo'i o le whetalainga i tu mua mpule. Ai, o le ala fo ia le taula i whanua. Masisi le upola. A wale nei tala noanga e fito i tonu ai si o malo whaapalota numera tasi. E au fia ia fio anga nei o fiti uta, fale asao, mata u. Mai ave aile nei tu la. Te whaafeilo i atu ai si pa ia o lo utu malo. Ai meise o le pa ia i lau whangaluenga. Whatalo whātum whaafeilo i atu i lau sunga le toi eina. Iosefa au tele. Ai meise o le pa ia o lau whangaluenga. I ona whale sae fia o le tu malo. Nunu atu. O tau pa ia mo o tau malu. Whatalo whātu. Lea fio anga i le whaltolu. Pa ia lava lea le fio alii mo uso alii. Whetalainga i to'o. Ma le mamalu o e le whaltolu. Whatalo whātu foi. Lea fio anga i fiti uta. Pa ia lava lea i le na mua i ao. Pa ia lea fio i whale wha. Suma o pū mo uso alii.
whetalainga ia sa matua ma upu ia te olua to o te whaatulo atu. Pa ia fo i la fio anga i whale asao. Pa ia la velea i la fio i la so au. Se su ia li o le ngafa. Ia meisi o le whetalainga i tu la whale. Ma upu ia te oe le whale asao. O te whaatulo atu. Whamau oso le ata o le tau leia. O le whailonga lea o le tai au fou. Whamai o le tai au lea o no whaatari i aile tu malo. Ai maise o le atu nuu i lana sa ilinga taitai. Ma ana sa ilinga tofi. Ma olpo ngai ma le autu lea. Wo o soli vale ai o tau maota mo o tau lawa i le nei afiafi. E ai wala atu i ala ata o le TV. O le mea moni. O le ola au auna, ma le soifua tau tua. O le mea alofa le atua i tangata uma. Ai o le soifua o foina atu. O le filifilinga lea a le tangata. Ma o whapena se langona ma se tali tonunga i le nei au auna whaatau waa. O le fia whaau lea o le au auna ai meisi o le ola o foina atu. Au walo tato i tu malo. E ala lea i lau tofu whaipule. Ma o te valu si ai a o le whau i o tau whina ngalo. Ma o whaatangisia i le loto mawalalo. I lau pule. E ala lea i lau whainga pālota. Ina ia toa mai a lau pule. Ta fia maua se awa noe whaia ia o masulu momoe. O loo i tu malo. E moli lau whina ngalo i upu whai to tonu o le whono. Tu mai lau ao. Tu watu lau lima. Tato olo pito waa whaatasi. Mo se manuia o le tato i tu malo. Good evening, ladies and gentlemen. And greetings to all our non-Samoan speaking audience, especially those who reside in voting district number 1, which include the villages of Ta'u, Fitiuta, and Faleasau. As election day looms closer, our freedom of choice and our right to vote is once again being challenged and called upon to decide our political leaders. It is with that notion that I, Vala Protesano Liu Samoa, humbly asks and requests your vote as I'm vying for one of the seats in the House of Representatives. For more than 30 years, I've witnessed your sons and daughters enter and exit my classroom, for I am a retired teacher. And as a classroom teacher, it's such a blessing to know that I've touched the lives of a lot of young people. Knowing that I've had a role as they grow up to be responsible citizens. And I want to continue that. I want to continue doing and to contribute to our district's needs and the betterment of our communities, especially our youth. But in order to do so, I humbly ask for your vote to make this a reality, because I know that together we can make things better. Thank you. Lau whasausaunga pa ia o lo utu malo. Le nā le tangitangi le pumate le nei afiafi. A o tātou whaangasolo o tātou fuafuanga. Ai mai se fo'i o tātou sauni atu mo le whainga pālota i le aso 5 o Novema. O le nā le tangitangi le pumate. Tō mai alau pule. A vea iau, whai mo o tō au ona. I tonu le mo te whono o le tātou tu malo. Lau whaasausaunga Samoa.
Fai fo i wai se upu sala o le tala whea ngai fo i lau whaafonga anga le nea whiawhi. Ia la fo i le wa o mala. Mangoto atu ai i le moana. A sua pe au mai le wa o manu. I manu ia o iai, vai le lua tusa e le atua mo i tātou. Manu ia lau whaasausaunga, manu ia le tātua whiawhi, whaafitai. O le saunoanga le nā le sui tau wā ia wala Protesano liu Samoa. Ia mao ia lea e toa lima ia i sui tau wā. Mai le tū malo pālota numera mua o manua. O le awanoa fo ili nei e tu inatu i se tasi o sui tau wā. Mai le tū malo pālota numera whao sa ole. E au fiai a fio anga nei o alo whau, a mouli, au asi, o tu mea maunuu. Ia o mai a foi ona wha maunia mai e le ofisa o pālota lona suafa e pei ona wha iloa atu mua. Ma le a whaia fo iai le whiliwhilinga le tū malo, ia nove maso lima. I loo wha alo tele o titu uina atu ai fo ili nei avanoa, i le sui tau wā ia wa asasi manu, mō lana saunoanga. O te mua i whaatalofa atu i lau whaafonga anga Amerika Samoa. Ma e o loo whaafonga mai atu nu mamao. Ai maise le tapua inga mawalunga Samoa tuto tasi. Ta alofa lava. O au o wa sa uluiva si manu, sui tau wā mo lo i tu malo sa ole, vale pālota numera whā. Ta oto ia o pa ia sau tua whafa Samoa iona tapu e fia, tulou. O pa ia whaale malo tulou. Pa ia whaale kālesia, e so se whata whaitaulanga tulou na lava. Ona ole uti o le taimi whaatulanga ina. O lea le a whangatono ai le ifi o maina. Lo utu malo sa ole, whapalota numera wha. E au fia ai au fia o anga o alo whau, a mouli, au nuu, au asi mautumea. Tulona le malae ialo i tāwhuna. Le malae a fio ai whamuina o le tupufia. Susu ai a inga ma ano alo. Susu ai uso alii ma le tamaita. Ma malu mai o lua fofonga, mua fono ma tuoto. Ma le nofo i le sa ole. Tulona le malae ma taava. Le malae a fifio ai o lua matua. Susu ai alii o le faleono. Ma malu mai le tofa ia fuata. Ma le whetalainga ia manaya. Ma upu ia te oile sa ole. Tulauna le malai fono. Le malai a fifio ai o lua lupenga. Susu ai le tama ainga. Susu ai le sao. Susu ai le mapu. Ma malu mai lau tofa sangatu. Ma le whetalainga ia taufi ma fui awa. O le malu lava lea ia sale au mua. Ma le nofo i le sa ole. Whata lolo la ia o pa ia nā o sio i tu mā lo peleina. Na o wola mai ai i o mātua. O sai au wala u luiva si manu. Ma tofu ola fono ti si manu. O te whafta i atu i la fionga al kovana. Le manu pa le poi si a le ngā maunga. Ma le lutena kovana i ala pui tala wenga e le asalo wa lele ali. Wo o lua le whaapito manu i atasi. Wo o lua whaaleleia a wala sasai. Ai maise lava totonu o lo i tu malo. Whawhitai tele. Ai o tele i witaia mai le public health. Po le matanga luenga o le soifua malo loina. Sa o ngā lue tustu singa le proposal, mo se alanga atu perfetuali o le Arbor Grant. O le nei grant sa apply atu i ai matanga luenga umal malo. E te tonu o le application, sa iai mea nei mo au nu o le whale mai, waa po le medical vessel,
ma se helikopter, ia whaatoptope atuai ngase le whale mai. O awala mo le soifua maloloina, leanga i whaingata le basa lea o whio inga. E te tonu o lea whale mai, e iai uma mea e whao ngā mo ngase ese. Mai ta maiti, se yo atu lawa i tangata mātutua. Ma e iai ngase whaapitoa. E nofo ai ma le fo mai, ma teine tausi mai. A whai o te pale mai le tofi, o te toe la asia ia tustusinga, po whea wo iai, ia taunu. Sa ova ai fo i generators o lo o whao ngā ina. E te tau lava na toe si tia le whale generators i se mea e sefe ma saunga le mū. Ua whaale tonu le tātou wafu i tai au nu, mautai au asi. Ai mai se lava talungalu, e pei ona o tō walwapsia ai o tō whinangalo le malo. Sa o awai atu mo lea whaatarasanga, ona o te tonu ato toa, o le mea te tau ona whai. Whai mai le isi pālangi, there's 100 ways to skin the cat. Lona winga, e iai au wala e whai atu. E pēna oi whai atu, e whai ngatā le vasa lea, ua maali liu ma mai mauai le tele o soifua. Ba ai fo i utai au asi. Ua te taon toi whaale leia le whale o loi au asi. E mapu mai ai le nuu, pe a pongia mai ngā luenga. Ai pe a whai e leanga fo i le tau. E mana o mia fo e na whai ma se whale ta avale, po le garage. E paka ma loka ai ta avale, a wale pisami, ma tangata ngā oi. E whapena fo e tali ngalu mo alo whau, a mo uli, au asi mautu mea. Ua te tau o na whailoa. O le isi whasea mai nisi tātou ala whanga yuta, o ala vai. E whapea, a sua te tele pe ala lanu ti munga, e sao atu lawa te tono maota malawa. E moni, o isi ia mea tāua e te tau o na whaale leia, mo le saunga le mū. Whapea fo i whaatanoa vai inu, e ao o na whaale leia. E te tau fo i, mō li, o lo ilunga i le vā lea i lea e mai lunga o alo whau. E mana o mia street lights, mō le saunga le mū, o le whea o inga o tangata i le pungisao le ala. O au o le tina. Tātou malawa o tātou masani winga o le tina. O le ote, o le savali, e ita, pe a whaale tonu se mea. A tonu e talatama. Ono le a, ono le alofa. O le tama poto, e fia ai le tama. A le tama valea, e whaanoa noa le tina. E whaanoa noa le tina i le vaai atu i lana tama ua whaanoa noa. Ma ua whaale tonu. O le tina, e o fofuta i lana whanau. E whapena se langona. E le oa o se atua, ala o soi fuolo tātua li i whaola. Ai oa o le tina, o te whaasoa atu i whanau lo uloa, molo o ata mai. Ina ia a vea ai o tau ma entrepreneurs. E ngā lulue ai, ngā luenga mo o tau lava. E ala i pisinisi, po o a onga. E whesosoani ai a inga ma mātua. E awane o tau wola tata. Ma tango mia la au whaasaina. E peono iai nei o na pō. O te whesosoani fo i a onga. Lo a o onga i tupulanga o le tumalo i so se awala. O a o lo ulea mata whaioi i au kekeli. A tonu e manatu o wa asa o le utumea. Ai mole sila fia, toi titi a inga u tangata uma i alo whau, a mouli au asi ma au nuu. Ta tonu, e moni e mafia fia le toto i lo le vai. Ta tonu, e le o ngalo le alofa o lo unei whatau waa. Ie sa o fisosoani e su e ngā luenga.
My dear voters, I may have said a lot in Samoan, but to summarize what's been said in English, please vote for Vasasi Manu, and I will do my best to fulfill the needs of the people of my Sa'ole district. I am ready to be your voice and ready to tackle all the works needed to better our district Sa'ole. Thank you. Loi tu malo Sa'ole, tu maiale nei avanoa moa, se o tau tua ai mo oe, o te tatalo le atua mo lona fo'i finangalo fa'alia. Ai a whai o te malolo, ona o malolo lea whaatamali'i, o o se e whaatua au, ona o se tō whinga i lea o ngā moa au le tina. Ai ta oto ia, e whai a pealo o tō finangalo, ai leo lo loto. Manuia le alo atu i lau pālota, manatua, pālota mo wa sā, uluiwa si manu, soi fua mai ia manuia. O le nāua mai atu le saunoanga, mai le sui tau wā le tina ia Vasasi Manu. O Vasasi Manu, e tō alua ia i sui tau wā mai le tū mālo pālota numero 4 o Sa'ole. Le atu nu pele, o le nāsa e mai mua mai saunoanga ma fōlasanga, a sui tau wā o lo tau sinio mo le tofi whaipule, i le mo tau sui mo le fono whaitula fono, a le mālo Amerika Samoa, mai tū mālo pālota numero 4 o ala taua, i tū mālo pālota numero mua o manua, ma le tū mālo pālota numero 4 o Sa'ole. O le a e mai mua ma whaafonga foi, i se saunoanga mai le sui tau wā, o le tū mālo pālota numero 4, e pei o na whailo atu, i se aso o mua. Toa e tuli tau mai se isi whaapoponga fou, i saunoanga mai sui tau wā i tū mālo, wa ato whaina mo le aso atai au, pe a tātou au li atu ai, i le alofa o le atua. Ia o te whaamawalalo atu foi, mo o wasu atu vai malu i puenga, i lou finangalo tutu wila mamanua, pe a whaiwa iai se upu a le tau tamali i lau whaafonga, whaamulmole, ia whaatawhea i au au o le vasa, se o le au na whaatau waa. Ia langi mama ina ma ia manu te le ina, lau whaasausau mamalu lo o atu nu pele, o a uasua sayonara tu pea lau moli, whaasoifua ina.
Talofa, polo e mai mo mai le tautua le ala talua le KVZK TV, Pango Pango, America Samoa. You are watching KVZK TV Channel 2, Pango Pango, American Samoa. O te whaatalo whaatu le maupuepue ma le maualunga o lau whita whaafongafonga mai tutuila mamanua. Ai o te le itaina le tū te whaitoa, ma o vaisau wina o pa ia ma mamalu whaalanu talo o atu nu pele, e au lava ona o whaatulo watu. Tulona le afio o le whaao o le whainga maloa tutuila mamanua, i le afio o lau afionga le kovana sili, a o se tangai malamalama i lau afionga le kovana lutena, ma la o lua au tau pulenga. O pa ia nao le vaenga wha malosi tu la fono. Tulona le afio lau afionga le Presteni o le Senate, ma le mamalu a afionga i Senatoa, o ta maama tinao le atunuu. Taina ne fo i le afio lau afionga le Fongfetalai, ma le mamalu o sui filfili o le mauta o sui. Pa ia nao le fono faitu la fono o le malo o Amerika Samoa. Tulona le afio lau afionga le whaamsino sili, ma le mamalu o whaamasino lango, pa ia nao le ofisa o whaamsinonga. O pa ia ma mamalu nā o le tāwhatolu o lau whainga malo tutuila mamanua. Tulou na lava. Tulou na le whaleanga fulu i le awhio whaasuanga, a whio fo i tupu matamali e pui e tama matua whaapea fo i to o uli mapona o. Tulou na lava. Tulou na le manua tele, le motu sao le la au nā mutasi, i le awhio whaatui, a whio fo i tupu matamali e pui le au waa o to tulou na lava. O te whaatulou atu fo i lau tāpo inga mau le usonga i atu mua mapule. I le vaia fo i le whala o oto, i le tāpo inga mamalu a whioi o le tala lei, o suli wa aia o le atua o lo tala whaauto i nuu mafio anga, e talo sia se manuia mo le whainga malo, a tutuila mamanua maona tangata. Tulou na lava. E mana tua fo i male anganga whaaftai, le tāpo inga maua na i tātou ta māma tina mātutua, o lo tu i mai le mulipupanga i maota malawa, ma tāpua ia lo walo whaiva tutuila mamanua i o tiu te māsani. Tulou na lava. Nuu atu la ia o pa ia ma mamalu tu mau nā le whaleanga fulu ma le manua tele, i le au fuele loa ma to o uli o le atu nuu, la atu te tausi wa a tele pui pa ia nā. Ai au lava na o momoli la au i fongaa, ma whaafetaia le alofa ma le anga le leo le atua, a ua tele upu i manu, ai ua fuli whao le wa au mala. E pei lava o na whaairo atu, o loo tatala pea le awa noa i nisi o sui tau wā mai tū malo, sa le ma whai o na awa i mai, i aso sa whaatulanga ina mua lato saunoanga, o na oni mafua anga le ma alufia. O le nei la afiafi, i o le ama whai o na e mai mua ma whaafonga mai, i saunoanga ma fola sanga, mai sui tau wā o lo tau sinio i le tofi whai pule mo le maoto sui, o le fono whai tu la fono le malo Amerika Samoa. O mai a foi o na whaamaunia mai, e le ofisa o pālota, suafa o sui tau wā, ma o le a whaia iai le filifilinga lato i tū malo, ia nove ma solima. Mai le tū malo pālota numeras fultolu, o fofo, le afio anga o leone. I le ufa alo e tu ina tu ai fo i le nei ava noa, i le sui tau wā, le tō whā ia fiu Johnny Sailua, mō lana saunoanga. Ua tu vanga i whingota e oli liva. Ua lele usavini whaapu e manu la ngona o le nei tu lao le aso.
Ina o mwhai o tātou fisila whai le langi ma le soifua manuia. I luma o nuu ai le o tua o nuu. Wa le lava o lo whao wa o mala e tali timu le wa o manu. I le alofa ma le anga le leo le tātou tāpa au le langi. Mua ai la o no o whaatulou. E pa ia le au whai ngā ruenga tutofi a le atua. Le au osi taulanga, rao whaalupenga. I nuu mawhio anga i so se whata whai taulanga. O lo no manu ai ase manuia o si o tātou atu nuu. Whaatulou atu fo ili pa ia te oe le whale sifuru. Fo mai tu langi sua mai le mai whanua. Tu au ma la taua sa ole mai le launiu ni sa ilua. A fio ma pu. Tu lou na lava. Tu lou ngal mo sa il monu tele. I la au na mutasi a Samoa. A fio li whaatui man whita lainga i toto. O te whaatulou atu. Whaatulou atu fo ili pa ia o lau whainga malo. Fio rawa fionga le awa malu le whainga malo tu tuila ma manua. Fionga le kovana. Fionga le whaifia le manu pa le poi siare ngā mauna. Ma lau ma siofo. Whaatalo whaatu fo i whaatulou lau fionga le lutena kovana. Lau whitalainga le toto. La pui, tala wenga. Ba lele ale. Ma lo faltua. Mese le mamalu la o lua kapineta. Whaatulu watu ili pa ia lua fionga le te fono, fionga le prestene, whitalainga tua olo, manai a fruen whale sifuru i el motu. Whapea fo i lua fionga ili fonga whitalai, whitalainga i tautoto sa vali talavolu ale, ma li pa ia o maota e lua. Tulong whaatalo whaatu lua fionga le whamsinsili, ma li ofisa o whamsinonga. Whaatulu atu fo i lua fionga le mauputasi, ta au tau sa mua lo a fio ai ko vana fa lima ali mautofi mal pa io le ofisa fa tu lo fa ta lo fa tu foi na yo tatu ta mama tina ma tua tu pulanga ta lo vo alum fa na me mesi la to lo fa fonga mai atu mamau mai la to lo tau tua i vai nga au le malo fa tai la o to au nanga fa tu lo tu foi fa fonga ta poi mai tu mua ma pule tawa no fatu long fatalo fatu ni na foi tu ol vai i la tu fainga malo e maia io se tanga malu io mota mo tu lawa nu mafia anga e se io li liwane mo moli le nganga ol fatai va io se tu malo fo se no pele o leone no fana wai va ia lava le malai la roifi mal falsau mal fale o mavanga a fio ai tu tele o fatu o motu suai fa vai o le malu o fale suai la ua tamatu olo mali oso ma vai o toto suai a venga lio le ati mapu su tu tele le panga a fio ai la ua ma ava i lawa to mata ui pui fetalainga e mawalunga tua ia salavea upu na ia te o fore ai tala lumo le ala tua pa tu long fa talo fa tu foi no sunga i whengainga taurangi langi tu tele mwhai vai mta matua ma le tātou nu. Lau sunga yese whaavaunga, lau sunga te romi e rome ma lua o lua whaltua. Mese le tāpua inga mau, na wa fionga le moso niolo i ane e tuale. Ma le pa ia le nofo a whaife au te tonu le tātou nu, ma o tō e ka le sia. Whaatulong, whaatalo whaatufoi, pa ia le tātou whaltua ma tausi, sa wao ta mai tai alo au manga e mese le tato au manga ma losi le tato nu ia i lawa mto mata ta mama tina tua o au palota tupulanga talvo tama mateni se o ai fanau me se foi la au fai pisinisi ma e o lo au mau tonu si o tato nu e vatu ale limo le fa talofa fa leo le nganga fa ftai la o tapua inga e lua tau sanga o le ama vai atu ia ele tulanga fu ina ye le fono fai tu la fono mana taulu manga la ngona lava le mafanfana lo tu tapua inga misi wa tu tal sanga ia wa e manu ye fai va fai nga malo le nei fo ilua tau sanga o le ama vai atu ai fa leo le nganga fa ftai le fo u to mai la o tu pule fa wow le as tau tua le as e loa le as o nanga le ase ma losi ma se poto ma se
mase ata mai. Foai mai ele atua. Tau tua i oe lo nu, lo tu malo. Ai mesi e whainga malo tu tuila mamanua. La o tō pule le valea. Le asi tau tua, le asa au nanga sa mawhai, o na mawhai, le lua tau sanga o le amawai atu. Ia meu o i e malosi. Ai wha leo ai le nganga whaafitai lau whionga ko vana, ma lu tena ko vana, mese lau kapineta. I mea uma sa o tō whaia, la o tō tau tua, i tonu le nuu ma le whio anga ma le tū malo. Ai mese le atunu, malo whaafitai. Whaafitai lau whionga i le whaatonu o a onga ale malo. Whale a onga o maia o na whai, ai mese fo i ngā ruenga o lo tau whai pē wha uma. Ia, ai a lava, si manuia o halo whanau le tātou nuu, ma le tū malo. Nolo o a onga i a onga mawalunga, ma onga laiti. Me te kefi ma Leone High School, me se fo i le ECE. Whaafitai atu i lausunga le whaatonu o le Department of Health, so i fua maloloina. Leo mai tau atu, se vae ngā tupitele o whaanganga mo le whaaleina o le whaamai, whae tū malo i le tātou nuu, ma le tū malo i sisifu. Malo whaafitai. Se fo i lausunga le whaatonu, o ngā ruenga lau tele le whainga malo, ia o awala savali, ma nisi fo i fuafanga o maia o na whaatino, ma o lo whaatino pēi te tonu le tātou nuu. Ia vi ia le atua i la o tō tautua. Ka leo fo i le nganga whaafitai lau sunga Wallen, le aspa, i lo o tō tali mai pēi mano anga si o tātou nuu ma le awhio anga ma le tū malo, whapea fo i le astika, lau sunga leota, ia malo tautua. Ma nisi lava i tō tele o vaenga al tātou whainga malo, ia o lo o tau whaipea e so swani le tātou nuu ma le atu nuu. Malo whaafitai. Ka leo fo i le nganga whaafitai lua sunga i te whono, whionga le presidene, whapea lava, mai se le whonga whetalai, mo le taita ina o le whono i nei vai tau, ia lea la whaamao. Whaamotalia, ia e tātou anga i atu le tau sang fau, i le alofa ma le anga le leo le tātou tāpa au le langi. Whatu fo i whaamalo ma le whaafitai uso a whaipule, au sunga le sui whonga whetalai, sui whiwhilia mai maota, mai nuu mawhioanga mai tūmalo, sa tātou ngā rulue whaatasi, ia tele se vi inga o le atua. Manuia lo tō alwhaiva, manuia le alwhaiva atu al whainga malo, ma le atu nuu, i on sa ili ngā tofi, ia tō mai langi, manuia o le tātou atu nuu. Tofi mai le atua, tātou tali atu. Le upumoni lo ngā ngai, i e whaamnu atu i le ali, mea umafoi o i tonu i atea. Whamanu i lona suafa pa i aloa ngā ngai e whamanu atu i a Iova o fo i nei ngalo se me tasi o ana me alofa. Whaafitai mo lo awanoa, manuia Amerika Samoa, manuia le tū malo fo, manuia le malo tele o Amerika. Soifua ma i manuia. Whaafitai. O le saunoanga le nā, a le tōwha i a whiu Johnny Sailua, leo lo se e mai le no fōlo nei tū malo, i le paia inga o le a umatu. Lea fōi o le a toe se e mai, e toe wha awawina le no fōlo nei tū malo, mō le isi lua tausanga. Le atu nu upele, o le nā sa o tō whaafonga mai mua mai, i saunoanga ma fōlasanga, mai nisi o sui tau wā mai tū malo, o lo tau sinio le tofi fai pule mo le maotau sui, o le fono fai tu la fono le malo Amerika Samoa. Ia e vea fo il nei avanoa, e momoli atu ai fo i wha manuianga, mo sui tau wā uma o lo tau sinio le tofi fai pule mo le maotau sui, mo le fono fai tu la fono le malo Amerika Samoa. O nei pro kalama uma ua mawhai o na tuu wha atasia ma awinatu, o se au nanga le mtanga luenga lau fale televisi o le KVZK TV, leo lo le vava ainga ma le taita inga lo mātou whaatun sili, le a fionga ia awelua Solomona awelua. Mātou te taitonu sa whaamalia ina lau mai mo mai, ai o te asu atu pea vai malu i puenga, i lau fina ngalo tupu le mamalu o tātou atu nuu, ma o whaamawalalo atu, i se ngangana o le tauta mali i lau whaafonganga, o te taitonu o oe le matua whaitama,
e nā tia ai se o le au na whaatau waa. Ia langi mamaina, ma ia manu te leina lau whaasaunga mamalu lo watunu pele, o au sua sayonara te pea lau moli, tō whaasoifua. Talofa, olo e mai mo mai le tautua le ala talua le KVZK TV, Pango Pango, America Samoa. You are watching KVZK TV Channel 2, Pango Pango, American Samoa. O le a whata ia I maunga wao le mau pue ma le mau alunga o lau sila mai mua mai lo watunu pele. Ai o te wha apoi wha au tu vanu, ma o sau wina o pa ia whainga tā. Tulona le pa ia o le tāwhatolu o lau whainga malo tuila mamanua. Tulona le vaenga wha malosi tu la fono, I le afio le kovan sili ma le kovana lutena, ma la o lua au tau pulenga. Tulona le fono whai tu la fono le malo America Samoa, I le afio la wafionga le prestene ma le fonga fetalai, o le mamanu lava lea o maota e lua, I se na toa ma sui filifilia o le maota o sui. Tulona le ofisa o wha amsinonga, I le afio le wha amsino sili ma wha amsino lango. Tulona lava. Tulona le whaleanga fulu, I le afio wha asuanga, afio fo I tupu matamali, e pui e tama matua wha apea fo I to oli, ma pōna o tulona lava. Tulona le manu atele, le motu sao le la au nā mutasi, I le afifio wha atui, afifio fo I tupu matamali, e pui e le au wa au to tulona lava. Tulona le tāpua inga le usonga iatu mua mapule, e le vaia fo I le whala o oto I le tāpua inga mau, a feoi o le tala lei, I au whaarupenga o lo tala whaauto I le afio anga ma le afio anga, a wase manui o le whainga māloa tutuila mamanua, maona tangata, tulona lava. E mana tua fo I le tāpua inga na i tātou ta māma tina mātutua, wa pula la ngoto lo lātou soifua, o lo tu I mai le muli papanga I maota malawa, ma tāpua ia o whaiva tutuila mamanua, tulona lava. A o le vi inga ma le whaaftai le atua, e le mawhai o na whaititia, a wā o lona alofa, wa o se matangi e angi malu pea, lona pai mai, e ala I lana taita inga ma lana puipuinga, ua mawhai o na toe moli o mai ai lo o tō soifua ma lo mātou wola, wa tātou wheiloa I ai luma o nuu, aile o tua o nuu. Ma lo le soifua manuia, ma le langi e mama. Ia e sa ngai mai loa ai o le tai le tātou prokalama, e peo na awina atu I afi o aso taitasi. O le afi nei, o le a e mai mua ma whaafonga mai ai. I saunoanga ma fola sanga mai sui tau vao lo tau sini o, mo le tofi fai pule I le maota o sui, o le fono fai tu la fono le malo America Samoa, mai le tu malo palota numeras fulima o tuala auta. E au fiai afi o anga nei, fale niu, ma pusanga ma me sepa, ili pawaiai tāfuna ma le afio anga o vaitongi. Wa mai au na whaamaunia mai le ofisa o palota, suafa o sui tau vae to ono, ma o le a whaia I ai le filifilinga le tu malo, moni o na sui se to alua,
ia no ve masolima. Ia mai a te au le whaalo al tele, e whaalau iloa atu ai le sui tau wā mua mua, ia Bartley Lucia sua papalii, mō lana saunoanga. Talofa lava. O te whatalofa atu i le paia ma le mamalu tutuila mamanua whaapea o lohenga. E momoa lava na si le vi inga ma le whaftai le atua ona o le nei awanoa matangofia o maua o te tūlai atu ai mo le nei whaamoemoe tā ua lava. Tūlauna ia le matawao li i seu i lau tapua inga mamala, awai le aise tuawao li i whaafia mai na toenga whaina le whiwhili a ai o Valsa. Awai vanu mamaunga o tau pa ia whaalanu ngā tā Samoa i le a mata maisi i vasa i saua se ia pā ia o na whaatangi moe manu le afiafi i le whawhao sawa lii. Ai o le ala lafo ia se leo vai o le au auna a wale nei whaamoemoe tutuila ma manua au nuu ma olohenga. O tau pa ia sa mawhainga o le ale ngafa tauli maina i se whaamatalanga le au auna awa o le fili taliala ma le lau mea whapa ia mata tulauna ia. Whaapea fo i le pa ia taftolu al malo Amerika Samoa i le whainga malo tutuila ma manua au nuu ma le motu o olohenga. Ia e le whangaluina fo i au auna pele a le atua i whatawhai taulanga i fia a wā lo o tōtalo mo se manuia o Amerika Samoa mo na tangata. O au o Bartley, Lucia, sua papali'i mai tawhuna. Wa o toi sau fo i le nei tau sanga. Ona o te fia tau tua mo oelo i tu malo pele. O tua lauta i tu malo sfulima. E au fia ai tawhuna, ili, vaitongi, pawaiai, whaleniu, mapsanga, ma me sepa. O le nei tau sanga palota no vema, lua afe, lua wha, e ato ai le sfulu walu tau sanga o ufi nau mo le nei tofi whaipule. Ona o lo ufia tau tua mo oe lo i tu malo pele o tua lauta. E fia a vea o vai ma lima se i tulou lava e tau tua ai oe lo i tu malo. O te tau sanga atua ai ma lota ma walalo i tupu ma tamali'i whale tua ma tausi ai maise le pa ia ma le mamalu o whaingalunga pa ia le atua ma o tō whaltua o whata whai taulanga ese o loo ala mau le tu malo tua lauta ai maise le au palota. Wha mole tu umaya se awanoa mo au se i o tautua ai oelo i tu malo. O au se tina no futo tasi single mother mo le tolus fu whanei tau sanga wa atoa nei le fitus fu lua o tau sanga. Sa whamanuia au e le atua i ana mea lofa. Sa foa ina mo au whanau au le lei e toa ono. E lima tama ma le wii o le teine. Sa to e whamanuia fo i au mo grandchildren au le lei lava e se fulu ma le lua. O Ianuali lua afe lua wha sa o li taia mai ai la unga luenga. Sa o tau tua i le tato malo Amerika Samoa mo le tolus fulu tau sanga. Sa o ngā lue le matanga luenga soifua malo loina, public health. Whale mai le LBJ, ofisa le budget, matanga luenga o ofisa o aonga, Department of Education, Mautafono, legislature, o ofisa le economic development planning, whaapea le federale i vaenga o le National Science Foundation i Washington DC. Sa o tautua fo i le miteli i le vaenga le ami i Siamanim Amerika. Sa telem tata ese sa o ngalue ai. Ma o mawai whailonga ese, ma vave on si itia ai lo whailonga i le satini, ona o lau au nanga sa fia ai tai mawalunga o le miteli. Whaaftai le tua ona o le poto, ma le atamai wa whaamanuia ai, ia au i le tele o tausanga sa o malanga solo ai atunu ese la langi a o tautua i le militeli. O au foi o se tina fai pisinisi, sa fai au pisinisi fale einga, basi ma taxi, sa fai foi au pisinisi night club, sa ta ua le powerhouse, sa fai foi au pisinisi fale oloa, fa apea ma fale rent. Ua na o fale rent o loo fa au ina pea, nei mo le fa se fulu tausanga, a wale tautuaina o tato atunu. Oni mta upu ta ua nei o te fiafi nau manga lue ai pe a fai ai a vea au ma o tō sui tohi fai pule. Mua o le fale mai o te fiaf sosoani fa fita uli lo
tātou iai i le whalmai. Ua mana o mia ni fō mai, ma tine fō mai, certify mai Amerika. Ua mana o mia sa whale mai fōu. Ma wha a fōu uma potu ese ma masini, au wale tautua ina le atunu. E ala lea le ati naeo, o au wala ese e wha lea ai le ola soifua malolo ina o tātou tangata. O mana o mia na toi fo'i tātou tangata, i le whaonga ina o la au ma mea tito o i o tātou lau whanua ma lau ele, na whawai mai e le atua, ina ia whaititia i le whalangolango i whala au, ma isi lava treatment e malolosi e le anga ai nisi vaenga o tātou tino, ma mamai, ma maliwai. O aso ana mua, na whai e tau la sea vai Samoa e whaanga mo soifua maloloina. O asfulu whanei tausanga o uinuina le vai Samoa o le sasalapa. Talu ona o mai i le toto mawalunga. Whaftai le atua awa se manu o te oti i le tausanga lua afe sfulu ona o le mawalunga o le toto. O le eise tonga fiti e mawhai wa na o whala au. Ai o le sasalapa na saka ma o uinu lava le ti sasalapa o manuia ai. E sakalau sa salapa, mo e ngā lo, ki polo, ma aloe, e ao ngā i mai o le ngungu, ka nesa, suka, tuto maulunga, ma ngā foi, mo e fia lusi o lato paunga, se tulou. O le vai lea sa manuia eche o tina, ina ua maua i le ka nesa, i le valu sfulu o ona tausanga. Sa o whainuina, se o tina i le vai sa salapa, ma manuia ai. O le eisa ka nesa o lona susu, se tulou lava. Ma ulia ai e ia le iwa sua tasi tausanga. To e lua lava maasina a tolo na iwa lua. Ai maliu loa ona ua wala awina e le atua. O te tautonu matatalo i le atua mo lana wha malolonga ma vai Samoa e tato wola ai. I la au na fawai mai e le atua i o tato lau e tato manuia ai. O lisim ta upu whanau talavou ma vai la au whasaina. O le whaafita uli o whanau talavou tama matene, o le mata upu lea o whala au whasaina po le eisa se i tulou lava. Whanau no ai le nganga i tūlanga o e tato whanau talavou. O le vai asa na tēnei, na pule eise atali i talavou mai vaitongi lo na ola. O te loina le nei atali, o na saf sosoani o ia le whainga tunga mau a lo tausonga sa maliu le vai asa o te atu. O lo whai apea susu e ngā leo pe e se a le mafua anga le nei whaalavilavi. Ua mana o mia o na whai sosoani a taitai il malo i whanau a whaina le eisa. Ma awala e whaamalusia i tu la fono aua le ofi mai ma le whaatau ai eisa ma whaaleanga i nailo tātou atanu pele. Ua tele o nā whaina i tu pā whanau teine, ua whasawaina ona ua tele o tātou tina, ua fia tele le pinko i le pō, ai tu u whanau teine la iti le whale. Ua vea lea ma awala ua ave ese mai e maftanga whale a inga o mātua ma whanau sa māsani mai e Samoa. Tolu o si tanga o tongi, minimum wage, ua mana o mea le si tia o tongi, ona ua alu i lunga le tau o soifuanga, high cost of living. Ai le o tala whea ngai le tupe maua po tutongi o tangata lautele. Mana o mia polo kalama ma o onga training mo le au whai, mo le aunga o tupulanga talvo youth. E wha lautele ina ai le pota maua ai ngā luenga matongi. Education. O mana o mia o na toi whaia nisi whale a onga ma toi wha o popo o na haia whaia a onga. Le tai lava poto a onga ma whaia a onga. O te tau foi o na whamalusia le whai o security cameras i te tono o whale a onga. O na ua ofi mai le tele o whala au whasaina i te tono lotoa o aoa o ina ia tato whanau. O te tau na whai se Department o le ofisa a onga a o ai whanau a onga mo matata ese e pe o ngā luenga wha ofisa a o e typing, tali o telefoni, whaanga ina o computer, a o ngā luenga wha customer service, a o ngā luenga wha whaiwila, ka muta, palama, wha pia foi le o ina o le kuka. Ia toa lau tai, lo i tuma lo pele, wha pia le mamalu o tato atunu pele o Amerika Samoa, ua o ai o yatu, wha amolmole, ua o mana mia o tō talusanga, ia musumusuina loto, ma whina ngalo le au pālota, ia tu o mai se awa noa mo au i le nei tosanga, ua o fia tautua mo oela o atunu, ai mai se lo i tuma lo pele. Manu o lo o maua pea le malosi mai le atua,
Ia manuia lava le whaafonga a tato atunuu whaapea lo i tumalo pele o tua lauta, ai ola foi la o tau au auna i le suafo Yesu. Amene. Whamon mole palota mo Bartley Lucia Pali'i whaftai lava soifua ma ia manuia. Good evening, my beloved people of American Samoa, especially the residents of my district of Tualauta, district number 15. To God be the glory and praise. My name is Bartley Lucia Su'apali. I'm just a humble servant, kindly seeking your help and support for me to be a voice as your representative in the House of Representatives. It's an honor and a great pleasure for me to take part in this election as an opportunity to be able to serve you, my district. This election marks a total of 18 years from November 2006 till now, November 2024, that I've been running for this public office. I am 72 years of age, a happy single mother for 34 years. I'm blessed with 6 beautiful children, 5 sons and 1 daughter who is the youngest. I'm also blessed with 12 darling grandchildren. I'm not a politician, but a humble servant willing to take leadership positions to make positive and impact changes in my district and community. I'm a leader, a fighter with a plan of action to ensure that things get done for the good of all. I have served in the U.S. Army and have traveled many countries and experienced how great things are abroad. I retired from the ASG government in January 2024 after serving 30 years. I have served in the Department of Health, Education, LBJ, Hospital, Legislature, Budget Office, Department of Economic Development Planning, and the National Science Foundation in Washington, D.C. I own and operated different types of businesses, such as restaurant, buses and taxis, bar and nightclub, pool table room, retail store, and rental apartment. Presently, I am still running my apartments to serve the people of American Samoa. Here are the 4 major issues that I'd like to fight for and support. 1, hospital. We definitely need a new hospital and enhance our healthcare system. We need certified U.S. doctors and nurses. We need to train our local hospital workers. We need medical equipments. Education. The Education Department Director needs to build more school buildings and hire more teachers. There are too many students, but not enough school buildings and not enough teachers. 3, minimum wage. We need to increase the local minimum wage to align with increase of cost of living and price inflation. We need to develop more work trainings and opportunity to certify and hire young workers to keep them busy and provide opportunity for employment. Last one, drugs. ICE must be solved. We must have more youth programs to prevent drug use and help develop youths to become good citizens as they are the future leaders of our territory. Voters of Tutuila, our district, need to have 2 representatives that will work together as a team to introduce legislation and help pass it to benefit our people. I humbly believe that if I am elected, I will help you and I will not let you down. Please give me a chance. Whawhetai soifua. O le saunoanga le nā mai le sui tau wā mua ia Bartley Lucia Su'apali'i mai lo whaalualu foi o te whaalau ilo atu ai le sui tau wā lona lua ia Ben Baumu sau wau mō lana saunoanga. Mapuane ia lango le tapukoa ai se ia useu I vai mangi. Lele foi wa mapu I tui ngā olo le to o ngalanga tafa. Awa o lea wa yo lima le vai ngā sau mamau. O a ua pen, wao mū sau wao, o le sui tau wao le tū malo tualaut, mo le luafe, luasun malwha. O sa moa le fita I ala ma la au pula a whapa ia mata, tū lou. O pa ia o le papa ele ngā e malwhala ele se. Ai kaua ia yo sa ua le vae pe o le whaiwai malai. Tulona ia sua ma le vai whanua, fo mai tūlang, I tu au ma le ala tau, sa ole ma le lau niun sailu. A fio I mau pū ma tama matua.
Tulona la au na matas, a fio wha tuim to o whale ulo, ma malu i le motusa. Wha tulo i lau whai ngā mālo tutu i la mamanua, a fio lau a fionga i Kovan City ma lau kapineta, a fio lau a fionga i Prestene o Fono ma fionga i Sentoa, a fio lau a fionga i Whangwhetalai ma malu i a fionga o Whaipule. A fio foi lau a fionga i Whamsino Sili ma Whamsino Lang, ma malu o Whamsino. Tulauna al whafonga ngata pua ea tu muam pule, a inga taima al wa au whangti. O te whatulou I pa ia le au sale vi so as whata whai taulang. A waolo tau talo lo manui ea Malika Samoa, I whai walo filima I aso taitas. A ole tapua inga ta ma tina matua, o lo Paul fala maulan mulina. Ai whapito au ngawha se tau talanga I seo tu maa lo tua lauta. Fio ai lewa fionga al punefu, su ai no fo asa, su ai tai te maali o le tu malu. Tai nane le whetalainga maulunga no fo apule, mal mamalu o tua lauta. Su mai tama whaasau o lang, tupu ma matamali, tula ma ponao, fale tua matausi, awa luma mal malosi o ma foanga mo ataea. O le wala au le atua I amosi, alo au mailo nu. Ua whape nase langona le au auna. Wa fuailo tula. Ho foina atu lo tangata e tau tua mau auna mo oilo I tu malo pele. A wase leo I maoto sui al fono faitula fono. A Malika Samoa. Palota mo pen wau mu sau wau. A matala ia senga faitoa o tau maota ma o tau lawa le tau whamanino ma le utanga o oilo o tau au auna. O te sepaia whatua ele ele a walo o tau pule ma le tau whaaloalo o tau teli. O te aveale nei awanoa matango fie mo le eia o lo whaanga I shau ta mamatua o lo no fotalo ma whaiwhaiva o le whepo I le nei tam whainga. Le whetalainga ia sau vau whaitasi I le po. Ai meise yo ua inga, wo, mai la tau umaro langoinga le nei tangata whatauwa. Ia manuia tele lau whainga pālota Malika Samoa, ai meise sio I tu malo tua lauta. Talofa and greetings American Samoa. My name is Ben Waumu Sauvau. I'm your dedicate for Tua Lauta, District number 15. It's been a journey the last couple of months walking, observing, and hearing about your thoughts and ideas from people in Tua Lauta District. It has been a blessing for me and my journey. Word cannot express my sincere gratitude and appreciation for showing your love and support while I'm walking through our district. I am deeply humbled by your continued support, consistent effort to help our people. I am also extremely grateful for my wife, my dad, my family, and friends for their continued prayers and support. God bless our district. God bless American Samoa. Thank you. Wa mai atu le saunoanga mai le sui tau walo na lua, ia Ben Waumu sau wau. Mai ia tea ufo le whaalo al tele, whaalau ilo atu ai le sui tau walo na tolu. O ia fo i leo lo se ei mai le isi no fo le tu malo. Ia Larry Sasani toa, mo lana saunoanga. Ta lofa lava, o le mau au matua, e tala tau tonga, ai tala tofi Samoa. O usai le avea, ma upa ia tu mau. O ta ofi, o pa ia le popo, o le pai le solo, o pa ia e tau to oto, a o le hala wo. Ta ia na ia o tu, ta ia le tu ta fitoa, ma o vai sau sauina e whainga tā lau wha whonga anga Samoa, o te moa I whātu lo atu ai le pa ia ma le mamalu le whaleang fulu ma le manua tele. Ia e mai se fo le pa ia ma walunga o le ta fitoru o le tātou whainga malo. Ai le liua vai o sina, I le a fio taitai o e kālesia, ma pa ia ma walunga le whioi o le tala lelei,
o loo whaatatimu i le ao ma le pō, a wā se whaasilinga ma losi, o whaiva ma whi au o le atunu, tu lou. O te whaatu lou at fōi, ia o pa ia mā walunga tu muampule, ia ai mai se lau whainga mā lotu tō tasi. O pa ia mau ma malu nā, o le anu watu e whaatini tau sala, e le au fuloroa ma le au tuputoa le atunu. O le lato whatu ainga tausi, o le tausi wa tele i o ma malu. Ai whaapito au ngawha sau tau talanga, ma loo whaaloalo e te tau ai, e loo i tū mā loo pele o tua lauta. Tau ia ina ua fitia ulu tau, a wale maoto tūtuli tau, ua soona ta i ao, a wā o lele no nopu ia mai, ma papa ao le pa ia mā walunga, ma le mamalu, le whionga le punefu e tasi o le motu, a fio le nofu a sao, o e ntai mta mali o le tū mā lo, e pui le whtalainga tū ma oti o le nofu a pule tua lauta, tū longa lava. Te momoli atu vai malu po enga, ma u wha malu watu. O no leo wa sopo utu watu se manatu, ma so ulangona la fo vale. Ia u taimi sā, ma u taimi po ngā noa ma le atua. Ai taura lo waa se leo e wha pēa ifo ai, ma lo loto wha ma walalo. E wha tai ai le alofa o le atua, ta mai ono le man uma. Ona o leo wa wha i unei le nofo inga, na whai ai le whilinga le tū malo, i le lua tausanga o mawai. A wāni au sui, e tā ua vea lau whinga ngalo i upu whai o le malo, i le maoto sui, i le fono whai tū la fono, a tutuila manua. O lea wā e i whanua, le whātau tainga whāpei o le whaivo le manusina, ai seu i whanua le vaa o le tautai ali, se maua le se mea wa maua le whaiva le nei lua tausanga o te le tala ole, pa o te whaia se tala e tauane ai. Ai o te whaape atu, le pa ia lo tu malo, sa whaia le ngā luenga e mā rosi e ngata ai. Ai whaasili le whaalango lango, le sosoni mai o le atua, e whaapei o le tala i le apostolo. A o uvai vai, o na o mā rosi ai lea. E mafua ia se na ngona, e le anga i whainga tāla u whaaloalo, e mamala fo i lau tāpo inga, o le ala lea, o le ātau whaafua la langa ai o se leo le vai vai, a wā o a o mai e le tūsi pa ia, au o lava ne i ngalo le se whaafitai, o le wā nginga i malae lo whaatua toinga, o se u vai vai, e le mā ia te au lau whaaloalo, o le fasili lava, o ai ale ni tangata o e manatu ane ai, i oe, o le atua lava o le amatanga, ma le wha i uma, o mea le lei uma. O le ala leo wa wha leo ai se nganga whaafitai tele i taitai o e kālesia, ma le au whai ngā ruenga tofi o le tua, o nā la o tō whai ta talo, i le ao ma le pō, ina ia manuia ngā ruenga le au auna nei, a wāse manuia o le tū malo, ia ai maise le atunuu atoa, se ua malo o se taulanga, whaafitai te talo. Moni atu fo i le whaafitai tele, i le awhionga le kovansili, lau awhionga le manu paleti maunga, pa lau tō whāto to o la pui ta la wenga ale, ko vana lutena, ma le lua kāpeneta, whaatong silium ta ngā luenga ese o le whainga malo, ona la o tau ngā lua so sue tau au, i le tele o ngā luenga o mawhai o tātou whaatau nuinga, i to tono le tū malo. Ia ai maise lava ngā luenga o awala ma la vai, ma lo lava whaafitai. He o tau te le i tali tuali mainga, se whaatangi atu ma le whaoo atu o le oi o le tū malo, i tūlanga ua mawhati ai o tangata, i le tele o whaale tonu, ia ai maise lava tātou awala sa fia whaale lei, ua tele ngā luenga, ua mawhai o na tātou whaatau nuinga. A o iai pēa ngā isi o ngā luenga, o lo o iai le o lo o alu pēr whaasolonga, mo le wha moe moe, ia e whaatino se taimi o luma. E moni ai le up, e le ai lava se mea tātou te le mawhaia, pe ala tātou le ngā, pa tātou ngā lue whaatasi, se e ua mā lo tau tua, le lei le atunu, whaafitai le sosoani ma sui sui tau au. O moli at fo i le whaafitai tele, i lau swa tau, i ngā luenga fit filia i tā ua le tū mā lo,
au lau fionga le faipule se Malaysia ma lo le tautua ma tavela whaaftai lango sua. Le mamalo ta tina mātua tausi o le tu malo o le upu moni e manuia whaiva e o tau tāpua inga. Ma o whaiva fo i e tāpua ia e manuia o te whaapea tuai whaafetai tele. Whaapea le mamalo o tupu mai te mali i mawhale upolu. Moto whaitua ma tausi ma sao ao te malose o le tu malo e o lava i alo ma whanau. Whaafetai tele lava. Lo wai ngai e pele lo wanganga. Seo tina pele ia palepa o wainga o paolo mania ungafa o te maluai bo ma mai masani o le upu moni e i loa lava le uso moni taimi whaingata e le mai a te aula o tau tau pati mai whaaftai tele le alofa whaaftai le anga le lei. Pea fo ile nei awanoa o te whaamawalalo tuai pe a whai bo le a tō tuas le tautua ua le tamatamali i fo i singa i oinga le au ona i le tau si le whanga. Ai o te tatonu o oel matua whaitama. O a lawa ni o vai wha ngalo mai le atali. O te whaapea tuai ma lo ua nganga wha mawalalo, lo i tu malo pele tua lauta, o te fia tautua pea mo oe. E ala se tasio na fua le moto sui. A whai lava i aiso ua ngā, o te fia asu pea le ipu vai e te tau mawhai, ma o te fia ngā lue pea mo oe, a wase manui o tātou tangata. E tai pea lo wanganga i le upu a Yesu, o te le i sau e tau te au ona mai, a o au o te au ona i atu ia mo o tau. O lo o tau mawhai pea e sāwalia a whio anga taitasi o le tu malo, ina ia mau ai se tātou whelo inga, ia mas tātou whetu wha i ai. Ai pa ngā lawa lea, ona o le uti o le teimi. O te wha marunua tuai pe a le maua se awanua, e o tuai a inga uma o le tātou i tū malo. Ia ia wha manuia mai le tua sili ese, i le tātou i tū malo. Manuia fo i le alo atu i lau whai ngā pālota tutuile ma manua, manatua ane i lau au ona, o Larry Sanitoa, ia November le aso 5, soifua. Talofa and greetings. It is indeed an honor to be here, and I thank KVZK for this avenue to speak and to specifically address my constituents in the Tualauta district. For the past 2 years, I have had the privilege to be one of the Tualauta district representative, and tonight I take this opportunity to say thank you to all the voters and residents of my beloved district from the villages of Falingiu, Mapusangafo, Mesepa, Pavaiai, Iliili, Waitongi, and my home village of Tafuna. I stand before you humbled and once again ask you, Tualauta, to please vote for Larry Sanitoa, as it is and remain my desire to represent your interests in the Fono and advocate for you, your children and families. To all of my business friends, thank you for your unwavering support and generosity. I wish to continue doing my best in serving our district. Offering of oneself for public service required a strong and passionate desire to serve our people, to know and understand the need of our people, and most importantly, to keep fighting and to give your voice for those who cannot speak for themselves. On November 5, please vote Larry Sanitoa. With the grace of God and your support, together we can continue to make a difference. Thank you, and God bless American Samoa. O le saunoanga le nā mai le suita walo na tolu ia Larry Sanitoa. Leo lo se ei mai le isi no fōa le tu malo. O le saunoanga le aso o mai ai, o le suita walo na whā. E ia te au fo i le wha alo e tu wina atuai le nei awanoa. I le tua whā ia leo miti, whaita mai leo miti, mō lau saunoanga. Tā lofa Tualauta, manatu o lea ua ano le pula. O longo foi tuli le tata,
O whaifo foi i le tula, le lupe sa ili mafua. Ina ua asu popongi, whaiwa whaasou ai sa moa, i lea i tulangi, ma lea tawhailangi. Ai o te lei ae, ina le niu loa, pe taia foi le ulfao, ma o apa i ao le malo. E ao whailo le lupe mua a ulumu. O au, o leo miti whaita mai leo miti. O le sui tau vāo i tu malo swulima tuala uta. Ai o te lei la asia le niu ai moe. Pe o te sopo ia le tosonga au lama nai mo lai fono ma pou talie. Whainga tā o sa moa o pa ia le ngalu wha sufi a wha e toa iai au mutangi. Tau ia se i o afa wha pona o afa o pa ia wha lanu ngata tu launa ia sua ma vai whanua. O fōma i tu langi ai tu au ma ala taua. Sa ole ma lau niu sa e lua. A whio maupū tama matua. Tu longa le la au na amotasi. A whio whaatui ma le tō ma le whale ura. Ma upu ia te oe mo tu sa, tu launa. Tu launa le usunga le tu mua mapule. Tama le ainga ma tama. Ainga le tai mo le waa fonti. Wa tu lau lo whainga maa lo tu tuila. Manua. Iona tafa tolu. Le afio nga ko vanga sili. Le sui ko vanga ma le mamalu sui o le kapengeka. Afio la fionga le perstene o le senati. O le afionga ia sentoa o le maota maolunga. A fio la fionga le fonga fetalai masui fitfilia o le maota o sui. A fio la fionga i le whaamsino sili, masui whaamsino, ma whaamsino lango. O le paia leo le tafutolo o tātou whainga mālo tutuila mamanua. Ai le vaea ai le whana oto i tapua inga pa ia au whainga luenga le atua. O loo no manu mo se manuia sa Amalik sa moa malona whainga mālo. Mo ana tangata nu, tu low lava. Ai whapitoa se whaalan. Isi o tu mālo pele tuala utia. I le afio lau afionga le punefu. Su le nofu a sao, ma e na tai te maali i le tualauta. Ma malu mai upu nofu a pule o tualauta. Tu lou na lava. O le valauina o Peteru e Yesu, o le awhai oe ma whaiwhaiva i tangata. E whapenasio la ngonga, tongo i lau loto fia tautua, ma au auna mau oe lau tu malo pele, tua lauta. Wha leo foi, sia nganga whaftai. I le sa se e lua, sa se e mai le tofi. Ma lo whaiva. Ma lo le tautua. E le aise wha le tonu o lua tautua. Whaftai lua ngaluenga matungu fie. Ai ua fia so tau au. Mo le ngaruenga ona to tele tangata tato i tumalo. O le tupuae o tangata ua whao popoina i to tono tato i tumalo. Talo whae au te aurua. Lau i tumalo pele. Sa whetu nai, le tō wha mo le moe, ona o se manao e fia tau tua mo oe. Sa tu i ina i le atua le nei wha mo moe, ma ua langonga. Le wha mawhana whana inga, o le loto ma le anganga, o loto tele ai, e ofo ina atu e lau nei tangata whatau waa, mo le wha moe o le tātou i tumalo. Le mea lea, o soli vale ai pa ia ma maru o tau maota malawa, e valvalsia o le la au,
i whina ngalo whaalia i le pālote o le atnu November la solima. O tali tonu, o iai se mana nau tainga le tumalo. O se sui o loa lala i te tonu lava nuu o tumalo. Ma tali atu le mana onga ma whatianga tangata lautele o le tumalo. Se sui e alofa moni ma ngā lue whamaoni i tangata lautele. Ai meise tupulanga lalo vaoa o le tumalo. Se sui e iloa ma lama i manaonga tangata, ma latu mawhatianga, pea atu tupu ni wha lave ma tautia wha tau. Se sui nā te wheso swani i tupulanga lalo vaoa, mo lātou lumanai, proklama, waonga, e awa i inga ai tupulanga, ina vai ese ina ai ni fola au whasa ina o loo saisaitia e lātou o langa. O te tau tino atu lau tumalo, ua o sa uni ma le loto tele e tau tua oe i le wheso swani mai le atua i te au. Ua iai a te au le poto masani, ia onga ma tau tua fo i malo tele le Navy. Ma whai a onga te tonu tato potua ona nei Samoa. O le whainga nu, whainga au manga, o wau fo i whaila onga tu mau le kalesia me tisi. Ma le lau fono a le Immigration Board a tātou malo. Lau tu malo e, tō mai a lau pule. Ma lau tau wha tupu ma le whatamari. O te nofo ia ai, le tasi nofoa tātou tu malo, tua lauta. I le maa o tau sui e mamoli ai, lau leo, upu whai o tātou malo. O te wha moe i le atua, na te whoa i mai, le poto mo le ate mai. Ma losi ma le whātou tua i tātou. Tau tua ai, oe lau tu malo. Ia whamanuia mai, le atua le nei wha moe, o le atu nuu, lana whainga pālota November la solima. Awa le ngalo, lau sao e ala i lau pālota. Pālota mo, leo miti, whaita mai leo miti. Soifua. Greetings to all English-speaking voters of Tualauta. My vision is to empower our youth by discernment and innovative leadership. Nelson Mandela once said, the youth of today are the leaders of tomorrow. So as we approach final months of this year, 2024, the question that we are faced with is, what have we done to empower our youth? Because as a community, we are responsible for empowering our youth. How do we empower our youth? We lead by example, because actions do speak louder than words. In life, we seek and find discernment to become better people. Discernment can only be found through experiences, which are reflected in our actions. And these actions are perceived by our youth. That's the reason why we hold ourselves accountable to everything we do. Because again, we lead our youth by example. Therefore, with discernment, we are able to find truth and enlightenment. However, changes have impacted our way of life. These changes come from vast technological influences we see each day. We can no longer ignore these innovations that have influenced our youth in such a significant way. What we can and should do is embrace innovation, utilize it in our advantage, empowering our youth. As I stated before, we lead our youth by example. The example of our actions reflects our true leadership, which will determine how our youth will become leaders of tomorrow. So it is eminent that we empower our youth through leadership and guidance that will attest to lay the foundation for this purpose. So as a retired Navy veteran and educator, the classroom,
I firmly believe that we can achieve this purpose in empowering our youth by discernment and innovative leadership. Whaftai ia manuia whasausawa Samoa, soifua. Ia le naua mai atu le saunoanga mai le sui tau walo na wha, le tō wha ia leo miti, whaita mai leo miti. Ia mai lo wha alo alo foi, o te tu ina atu ai le nei awanoa, i le sui tau walo na lima ia Samuel Yoka Malaysia, mō lana saunoanga. O ia foi leo lo se ei mai le isi na foa, o le tu malo. O le ai moanga i le atu papa, o lo tu ai nei vai awa leo maa, e whenga i tonu ma le ana. Wa to ai tino e o le tama. Apa ula o vatau sili, o lo po e se ane i papa papa. E filie lona mafuanga, e tau mate le au popoto o le asanga e tali manawa, na whetalai ane ai tufo o matahava, wa leo to e po Samoa, ai wa mala malama. O te whatu lau lau whafonga anga tutuila, au nuu manua maswains, a waile ngaftau lima ina le au auna. Ta o to ia o pa ia whaale malo i lona tafutolu. Ta ingane le malo fa loto I fale o le atunu tu lona lava fa tu lona inga sa le vi o leo lo o tala fa auto I le fata fa taulanga ma le fata fa taulanga a wal ta wasu ino li pu vai o le ola tu lona e fa tu lo fo il tapo inga o tu muampule tu lona ia vi ia le li mo ne ia no fa auro o te tu la ia tu ia o tu luma o au o Samuel Yoka Malaysia po Sam o se tasi fa pule o tu alauta o tu lai ma le whaaloalo nei aso, e mo moli le nganga whaafutai la uitu malo peleina, o tu alauta. O le pa ia lava nei le a fio le punefo le motu, a fio no whaasao, a lala en tai, ma upu ia te ole no whaapule o tu alauta, tu lou na ia. O tumu le loto I le nganga whaafutai le atua, o no lona alofa tu noa mo lona anga le lei, o tato sapi ai ma o malie. Whaafutai le atua mo ana whaamanianga mo le tato I tu malo peleina. Whaafutai tele tua lautai, mo la o tau te talo, whaamanianga, ma le lango malosi nei tau sanga e walu, sa tātou mafuta whaatasi ai. O se whiawhianga tele ia te au le vea ai ma se tasi o sui whaipule, o le tātou I tu malo. E se lia ma le lua se fulu wafu I tangata o lo au mau whaatasi tātou, I tua lauta, o le I tu malo pito sili o na tele. A tele fo I ana manaonga. E le fai mo fia nga luenga al fai pule o tu alauta. Ona e fai mo le loto. Ina ia mawhai o na whaatino le nei ngā luenga. E iai nisi wa fola mai le alofa. Ai o le alofa moni e whaatino. Wa walu tau sanga o la unga luenga al fai pule. O fai ma le loto ma le alofa whaatino. O ngā luenga ia e fi ai wha le leo au wala tua. Wha lau leo omo le awartele. O mori, o le vai, o la pisi. Fa mama o te whaala, o la fonga mo whaalawalawe whaafuase, pe mita o tangata malanga, pe mita o ngā luanga whale, ma pisinisi, tusi aisi ma ia onga, e kālesia, ma nuu, o whailonga mo whaunga, sosoani mo maliu, ma le tene o isi mana onga, mai le tato I tu malo. E whaafutai le li I le malosi ma manatu le lei, e au mai a tia o mawhai ai o na whaatinoina nei ngā luanga, I aso te tas, o aso uma, o te tau mawhai ina ia maua se ai o le nā aso, a wale manui o le tātou I tu malo. O le tele o mana onga ua tau sanga o whaatali. Ai tate tau mawhai lava e sa ili se awala e whaatino ai nei mana onga ta haua. E whaia le nei ngā luenga e au noa ma se au whai ngā luenga. E au noa ma se tanga tupe tele. O te whai ngā luenga mai tutono o lau lava te avale, ua whai ma ofisa, a o whaonga aina lau lava telefoni, e tali atu ai a o tōwala au mai. E whaafutai atu ia whionga I whaatonu, ma o lātou suri, le tali mai o le telefoni, ma e-maili pe a mana o mia e tuala hauta se ngā ruenga, sosoani. E whaamalo whaapito atu ia whalewa ai ite, ma le vaenga o le MNO, e le ma whai o na misi le tali mai, pe a wala au atu ua mana o mia le back hole, e suai au wala, pe eli aitu ngā mau mo nei a inga lima vai. Whaamalo atu ia sai, Wha, Sione, Aleni, Viliamu, Smoky, Yosua, ma nai uso uma ale MNO.
E mtua whaafutaia le li ua mawhaina tali mai le whainga malo. E so tau au inisi mana onga ina ia mawhai ei ona whaatino ngā luenga whaale lei i to jono le tātou i tu malo. E pei ona waaia i au wala whaatai i Coco Land, pa wa iai, fo ngā ngongo, whale niu, pe tesa Happy Valley, ma ili ili. Pei tai, o le whaafi tāu li tele mo tātou umma, o whala au whaasaina. Ua matua pe pesi le nei whaamai le tu malo. Wa whai nei whanau, u ngā lii, ainga, nuu, ma e kālesia. O le mta upu pito sili leo na awhia i tātou umma. Mau te talitonu e mawhai e tātou o na tutuwa tas e te ena ma tāu whia. E lua pili al whai ngā malo o whaulu atu. E awe ili malo si anga e po e whaapangota ai lātou. E mau haifu ala au whaasaina. Sa manatu le whai ngā malo e tu ina atu le nei malo si anga. Ina mta ngā luenga le tiute. Ma le pui puinga o loto i whale. Lātou te so tau au. Ma le ofiso leo leo. E wha malo ia li ima te mai tai malu al malo, mo le tau tua matawela. E le whai ngō whia le whai ngai matangata. O au pālota e matua lango le ngā lulua whaatas, o vaianga maoti ia le malo, ina ia whai tia le whala au whaasaina, o lo au mai tu tono le tu malo. E le ma whai to otasi le ofiso leo leo na ngafa ma le nei whaafita auri. O le ala le nao le wha au penga ino mtanga luenga le tiute, ma le puipuinga le loto i whale. Ina ia ngā lulua whaatas, ma fi whaaso ai ala ngā tupe, ma puna oa e whaamalo sia ai le ofiso leo leo. O lo mātou ngā lulua ma le aspa, e whaamolino fuanga pongisa, o lo whai mano fuanga e sa sao ai winga mata ngā, e pei o le tango fio fuala au whasaina. O nei fo ngā luenga ua whaia, ina ia whaase sengi ai lātou o lo talepe whale. E whaamalo atu ia whanga, ala pati, tais, luaiva, ma i lātou o le laina, whaapele te itai ia au kuso, mo la o tō pito la au, ua ripea ai mō ripepe, e se lia ma le afe, mo le tātou i tu malo. Sa mātou ngā lue whaatasi masui o le ainga o le alai matawhao, whaapele mata ngā luenga lau tele, e whaamama le vao sa i talane le whalta mea o Luisa, i iri. O le nei vao whaatasi ai ma le tūlanga whale sa iai, sa avea manofuanga ino nofu aile o tele o tangata ai aisa. O tangata lava nei e tas, sa lātou ngā oi ma talepe whale i maota malawa, oi lātou o lo nofo talata ane. O le moli mau o sui o le ainga, sa lātou mau atu whali ie, o lo nofo ai nei tangata ai aisa. E māsani fo ona whaitu linga ma leo leo, ona la lafi lei to tono o lea vao. Sa le mawhai ona sopo ia e se tas. Ai talu ona whaamama, ua matua le to e wa aia ni ta whaonga o tupulanga, e a ngai atu lea no fuanga i pō. Ma ua mama masuruia e le to e la lafi pe no nofo ai ni tangata, ai aisa. Ua langona le saonga le mu, wha pere fia tele o sui o le ainga o le alai matawhao, ma le turinga se noa, lo whai titia le to e poto o tupulanga, e tango fia fuala au whasaina. E mo moli atu le ngang whaafitai le whantua ia lise tau iri, tina whantua ia tuu, man tamawhe whiau ia opeta, le tama ia tolo, ma ken whaapele sui whangwhitalai ia whitui whitu, ono la o tō whaatua tuaino le au auna, e whaatino le nei ngā luenga, mo le tātou nu. Tātou liliu ane i ngā luenga whaatino le mauto sui. O la o tō au auna o le teitei komito mta ngā luenga o ati nae, e whaataua inga ma pisinisi, whale tupe ma le witaia le malo. O te fia ripoti atu, o loo alu i luma le tamau a inga o le atu no. Wa iai poro kalama le federale mo no ngā tupe, a wā pisinisi la iti o lo tau ati ae. Wa tūlai mai nei le sunga ia Owen Perry, e havea ma presidente a le tātou whale tupe, o le T-Pass. Wa sau noa mai oi o lona nganga ia fisosoani T-Pass i tātou tangata, mo so se mana o ngā tau tupe. Mai avea le nei avanoa, e wha manuia atu ai le valu tau sanga, talu ona wha waina T-Pass i Amerika Samoa. I le temi nei, o lo tau sa ilia se pulisiri fau wale ofisa retire. Ai o lo solonga le leil tātou tau ngā tupe le retire, e ala mai si tanga o tupe tutongi, mai tangata whai ngā renga al malo. E tū late le lua se lau miliona le tupe inivesi, a le tau ngā tupe le retire, mo le anga i luma. O te sui tai komiti, le komiti o lo whea ngai ma pone al malo, ma le wha tupe ina o ngā renga ati nae. O se leni mai pone, o ma whai eno fausia, le whale wha amsino fau. Wha tupe ele mata ngā renga al whai pui, ma le search and rescue. O pone al malo lo le leil tongina e wha alua le tausanga. O lo wha o ngā te tau nei ala ngā tupe a wā mana o ngā o le malo.
Sa to fia fo ia o le feonga ko man sidi e fai masui o komiti fa foi ale toso va ale malo I sa tala o te fia ripoti atu le manui o le nei matanga runga al malo e le ai se fa lango I le malo moni tupe e fa nga yo ia na nga runga o le aso los fu lua o kitopa wa fo ina I musanga ile ofisa fo al toso va o lo te wai masini fo a wale nei nga runga ta ua e mo moli le ngang fa aftai ya tanu ma leu Carlos Sanchez ma le au whainga ruenga, ono le whai mea ma whai. Tua lau tae, ono wa tele nei tau sanga o au whaia le nei ngā ruenga ma le loto atoa. Wa maita uina ai la o tau au auna, o stangata wha maoni. Wa tele ono wha moe moina le fono, ma le whainga malo. A wai le aise mea e tas, o lo po nā ai la o tau tua mo le tato I tu malo. O le ala fo lea o auto I talo sanga tua I ma le anganga mawalalo. E tō maia lau pule. Toe palota mo Samuel Yoka Meresea, mo le tofi fai pule. O te fia o ngā pea, mo oe. O te fia tautua pea, mo oe lo I tu malo peleina. Tu mai pea lo fatu tuanga ia tia. Ina I o fi nau malosi o wāmana o ngā nati mo le tatou I tu malo. Tua lau tae, whaafutai mo la o tō fatu tuaina o le nei sui talavou. E tautua lo tatou malo. Sa o tau whātua tuaina hau talu mai le palotanga o November lua festival ono. Sa o tau tu ao mai la o tau whaamoi moenga I se ali I whatau waa. E whaima o tau leo I le mauta whaitu la fono. O se whaalo maua lunga lea o loo o tau aveina maninga tete ma le anganga maua lalo. O te talitonu sa musmusuina o tau whinangalo e le anganga o le li. A wao pule uma e mai a iova lea. Tō mai a lau pule la uitu malo peleina. Ma palota mo Samuel Yoka Meresea. O le sui talavou, o le sui ngalue ma le loto, o le sui a lofa ma whatino. Tua lau tae, le tātou I tu malo, le tātou a inga, ia tātou lima whatas, a wase luma nai manuia mo tua lauta, ma le atunu, soifua. Greetings and talofa. I am eternally grateful to Heavenly Father for His grace and mercy throughout this year. God is great. My name is Samuel Yoka Meresea, or Sam for short, and I am one of your 2 Tualauta representatives currently serving. It has been my utmost honor and privilege to serve our beloved district for the last 8 years. As the youngest representative at age 33, I have earned the respect and support of my colleagues in the House of Representatives. I am especially grateful for the opportunity to advocate and voice the needs of our district in the Fono. In 8 years, I have gone from the new kid at the back of the bus to trusted colleague among my peers at the Fono. I have worked tirelessly for you and our district, and it has not always been easy. Our district is home to more than 20,000 people, spread across 5 villages and 6 sub-villages. Each person has unique needs, and I've tried my best to serve as best I can with the strength God gives me and the resources made available to me. Some days it can be daunting, like climbing an uphill mountain with no end in sight. I want to take this opportunity to thank my colleague, Representative Larry Sanitoa, for being a wonderful partner in this endeavor, both in the Fono and out in the district. I am very fortunate to work with him, as well as Senator Mangalei and Senator Fonuti. Their advice and examples are a blessing. Thank you to all our constituents for your endless prayers of love and support these past 8 years. My family and I truly appreciate each and every one of you as we have made this journey together. I also want to take this time to acknowledge my family, who have been by my side since day one. They are the backbone to any successful career in this arena. To my wife, Jody, I love you. I love doing life with you. I love serving with you. And to our daughter, Athena, thank you for making me the proudest dad in the world. Thank you to our parents and siblings who keep us in constant prayer. All those times when I could not play with you, honey, those times when I was away helping others in our district, thank you for always understanding. Thank you both for your patience with me at the store when families want to speak to me about their issues, turning a 10-minute store visit into an hour-long listening session. Thank you for understanding when I choose to forego our needs to help others less fortunate.
Thank you for making it possible for me to do what I love, and that is helping people. To Alauta District, as your rep, rest assured I will always work tirelessly for you. I will keep knocking those doors for you. I will pursue those opportunities for your benefit. Talk is cheap. Real love is action. And just as I love my family and would do anything for them, I make the same pledge to the very best for you and our district. You deserve leadership at its very best. Vote Samuel Yokamalesia, Sam, this 2024 election. Thank you and God bless. Wa mai atu le saunoanga mai le sui tauvalo na lima ia Samuel Yoka Malaysia mai ia tia ufo ile faalo al tele o te tuina atu aile ne ia vanoa i le sui tauvalo na ono le tofa ia tia le masunu Dr. Mikaele Etuale mo lana saunoanga. Tafa ima aia le tamaloa na liu fatu le tapa au le ala taua awale pa ia mawalunga tutuila mamanua le afifio fasiwanga susu tama matua ala la tai pona o mal mamalu le faleanga fulu a fifio li fatui fitalainga i to mal mamalu le motusa la wa fionga le kovana sili mal mamalu le malo le vainga fa malo tu la fono le a fifio le fono fai tu la fono mal le vainga fa masinonga le malo fa lo toi fali tu lo na ia o le ase ia o lili wane e whainga tāle i tū mālo e pele i leanganga. Nei tū mālo le tū alauta e au fia ai si o nu upele o ili e fio ai le pune fo e tasi o le motu. Susu ai o lua sao, susu le whaulu lunga o le mea nai, susu ai le matua i atimu i ala. Susu ai ta auso ai pui malu i fete lainga i tangaloa. Le a fio anga i pawai ai. E a fio ai tua na i tau, susu ai tei, susu ai le na mua i malai, susu ai tau mawhalofi, ala la tai matua, ala la tai le nofo atu alauta, ala la tai lufi ma le feta lainga i ate e ulua sa le mea nai. Le a fio anga o fale neuma mea sepa, e a fio ai maka lei mautei ma le matua, a fio mai le ai tūlangi, a fifio le falefia, susu mai sa alofi ma le maupu, ala la tai la ua na toe ma le feta lainga ia sua le whanua whainga. Le a fio anga o tāfuna, a fio ai fona ti o le sao, susu ai maunga mua, susu ai maupu, ia lie ma la uofu, ala la tai whanga ima ma le mamalu o lo mata whanga tele. Le a fio anga i vaitongi, e a fio ai au manga, le sao ma au maupu. Susu ai liu o le au tapa au, susu ai tupua ma au maupu, ala la tai lunga ono matalulu, o au ala ma le vai o lua to'o, ma le feta laingai i lo o lua au, ala la tai tofu, ia o le ngoa matua ma ainga sa tai le ava. Ala la tai le fale lima ma le mamalu i le tuala auta. I le ngalo fo i afia i si ona vao i le afifio le au fai ngalu inga to tofia le atua i fata fai taulanga i fia i Amerika Samoa o lo momoli talo sanga i le ao ma le po ai ase manuia o tangata uma o le atunu ma lana fai ngā malo. Tu lona u ainga uo ma au mia mamae ai maise le au pālota o le itu malo pele. Whata alolo la sā ia mawhai ngā i to'o whai tau lia o te tuila mamanua. A wā e le lilo, e le lanu fo i so mātou whātau wā. O le upo le tusi, a whai o te tau tala i ngana tangata, ma a ngelu, ai le aisa ua lofa, ua a vea hau ma apa me mea ta alili. Po o se sume palo tangitani. Mua korinito se fultolu, ilona mta upu mua.
O te whaatalo whaatu I lau sila ma lau mai moa le tu malo pele. Ma o wha malulu atu. Ona o le tau mawhainga o le nei wha moe. E soli vale tu pua ma la o ai. O maota fo I malawa. O le upu mondi. Ua le o se manatu na o se whaafua sei. Ai o se langona na tupu ai. I lo uloto. A o uola ma tupu ai. Isi o nu pele o ili. O le ola fia tautua I le nuu ma le tu malo. O se mawhauwhaunga na whauau. Whaupō. Sa whaia lava le tautua matalilo. I le ainga. Le nuu whapea fo I le kale sia I pele I lo uloto. Ai sa tupupea le nei manatu. Ma le langona. O le fia hao ngā mo le nuu ma le tu malo. Ai peitai. Pangale atua whai mea sili. Malana whaasino manga I sia uola vai. Ua ia whaao o loa ina lo mawhau e ala ia o onga. Ua ia fōa I fo I le mea sili mo wau o le whaatua. Whaalango ma le alofa. Ua ia au mai fo I a tea ua wanoa te tele. E tu uai lo uvaa I ngatai e whetai ai ma le tai sou. Whapea fo I le tai malu. Ioe, wa o masani e tautai aso lo wa. Wa ia whaatupu fo I lo malosi. E asa ai le vau, maha I le maunga. I fo I le vanu. Wa o masani ta ngutu maunga. A wale tautua ina o le maota I olo saia. Ai tainane fo I le tautua ina o le ngaluenga pa ia le atua. E ala I le kale sia pele I lo ulotu. E kale sia wha misionari. Pope Paulo Leono. O se avano asili fo I wa tuina mai e le atua. O te au nai I le tu taua o onga. E ala I matanga luenga a onga le tātou malo. Fa solo atu le au nanga I le kolisto vatasi mapsanga. Ioe fa afitai le atua mo ia avanoa le lei. E le ngata I lea. A o se au nanga I le komite fa afoe wa onga katoliku. Pule anga sa moa pangu. Ma nisi lava avanoa e tele, na ati na e mai ai le poto masani, le wha maoni ma le alofa I tangata. O te wha afitai fo I le atua. Mo le avanoa, na ia tuina mai e ala I le whai ngā malo, I le awhiunga I le kōwana le manu, ma le sui kōwana la apui, sa avea ia o mau na taitai, I le matanga luenga I pūlea o loa al malo, o le ofisa o le procurement. O se avanoa wha auru, sa o iloa ai le pūlea ma le wha atautai au ngā luenga te tele le malo. Vivi I lava lo uloto I le ali, o na mea sili wei a whaia moa. O ia vaenga uma, wa o iloa ma mauti noa sa ta pena lele ai lo tangata, ma o sa auni e wha atino le awa unanga I le pa ia mawalunga o le tato I tu malo. E ui lava I nei mea uma, e toe fo I lava se o langona I se o ainga. Le atina enga o se o langa ina I o mātua, ma la ngā luenga tausi a o soifua se o tina. E tali lana lo salio, ma ta talo whaatasi se ia o lava ina ua mānawa fe au. O le whale a o ngasili lea sa tuto ai lo uloto, lea lofa I tangata, ma le whaalango I le atua I mea uma. O le ala lea le tu malo oe, se a ia sa upu le ato e whai. Ua na o le vivi I ma whaafitai le atua, mo le nei avanoa. O te talo sanga atua I ma la uloto wha mawalalo. I le pa ia o le au whai ngā luenga le atua, ma whale tua o lo ngā loloe, I to tonu o le tu malo. O ta mati nā matutua, o lo o whai a le whai watapuai. Le mamalu atu pulanga o tau lava o se tasi wa enga tā ua I lo uloto. Ia ta pena o tau mo le lumanai. O le ala fo I lea, e ui a ina vai ma le mativa, ai sa au lava maa, ma le tau mawhai wa atasi matina, ma ta maa o le tātou nuu o ili. Wa atasi matupulanga mātutua, e fausia le fautasi, ona o le nganga lofa ia te o tau le tupulanga.
ia whaamaupopo malawea i mai whaingatā o le seifuanga. Ia ua nao se manatu lafo vale. Ma sia o tatalo e tu ina atu i lo o tau luma mo la o tau fisosoani. I sia o tau mawhainga mo le nufoa le tātou i tu malo. I le fono whai tu la fono. Au mai alau whaatuatuanga o te au nahai mo oe le tu malo pele. Wha mole mole. Mana tua ane si o ingoa i lau pe papalota. Palota mo ti ale masunu. Mikaele tua le ia Novema le aso lima. Lua afe lua wha. Wha manuia le atua i lau sila sila ma lau wha fonga. Wha manuia le atua i le tu malo le tua lauta. Ia manuia Amerika Samoa. Soifua. Ia o saunoanga le nā mai le sui tau wālo na ono, le tō whāia ti a le masunu Dr. Mikaele e tuale. Ia mālu tu e saunoanga fo le nā, mai sui tau wā e peo na whaatulanga ina mo le neia fiafi. Ia mau tau alunga atu ai foi, saunoanga mafola sanga, mai sui tau wā le tu malo pālota numerous full lima o tuala auta. Leo lo tau sinio mo le tofi whaipule i le maotau sui, mo le fono whaitula fono al malo o Amerika Samoa. Ia maare whai ungai fo i le nā o le tātou prokalama mo le neia fiafi. Tai awa ena, o le auto mai moa ma wha fonga foi i saunoanga ma folasanga mai sui tau wau i tū malo. Wa fuafuaina mo a tai au, pe a sopoli atu i ailo o tau soifua, malo mātou wola. Lo watu nu upele, ia a whai wa lape se ngangana a o se upua le tau tamali i lau wha fonga anga. Wha mole mole, wha maangalo lo wha tau waa. Ia langi mamaina ma ia manu teleina lau whaasausanga mamaru lo watu nu pele o a usua sayonara tu pea lau moli whaasoifuaina. Talofa, olo e mai mo mai le tautua le ala talua le KVZK TV, Pango Pango, Amerika Samoa. You are watching KVZK TV Channel 2, Pango Pango, American Samoa. Maualunga ia a o se ele o te tautala fo i le awa tele ma lo ufa ai tete. Ai o le a fata ia i maunga ao le mau pue ma le maualunga o lau sila mai mua mai lo uatu nu pele. O te wha poi wha la autu wanu mo o wha atu lo watu i au pa ia sau ngata. A wa o le ao mamala i le wha sou ngā ao ma le atu folasa. O te wha atu lo watu i le wha ao le whai ngā malo atu tuila mamanua. I le fio lau fionga le kovana siri ma le kovana lutena, ma la o lua au tau pulenga. Pa ia nao le vaenga wha malo si tu la fono. O te wha atu loa te fo i le fio lau fionga le presidente le senate, a fio senatoa o ta mama tina o le atunu. Ai taina ne fo i le fio lau fionga le fong fitalai, ma le mamalu o sui fifilia o le mautau sui. Pa ia nao le fono fai tu la fono le malo o Amerika Samoa. O te whaatuloa te fo i le fio le whaamsino sili, ma le mamalu o whaamsino langolango, o pa ia nao le ofisa o whaamsinonga.
A o mamalu whaata o to nā o le tāwhatolu o lau whainga mālo tutuila mamanua. Tu launa le whaleanga fulu, ia sua ma le vai whanua, fofo mai tu langi i tu au mā la taua, sa ole ma le lau niu sa lua, ma le afi fio i maopu. Tu launa le manua tele, le motu sa o le la au nā mutasi, tu launa lava. O te whaatulou atu fo i le tāpua inga le usonga ia tu mua mapule. Whaatulou atu fo i le paia o feoi o le tala lei, o suli wa aia o le atua i nuu maa fio anga, o lo noa noa manu i le ao ma le poina ia tō whaaua mai langi, manuia mo le whainga māloa tutuila ma manua ma ona tangata. E le whaangalo ina fo i le tāpua inga mau, anai o tātou ta māmati nā mātutua, o lo tu i mai le muli papanga i maota malawa, a o alo whaiva tutuila ma manua i ona tiute māsani, tu lou na lava. Ta oto la ia whaamaene o taile loto upa ia saua o le whaleanga fulu ma le manua tele, a wawa uma o na tosi lau ti o na mamanu whaatiti o tau sala. Nuu atu la ia upa ia ma mamalu nā, i tama matua ma to o le whale ula, whaapea to o uli ma pōna o le atu nuu. O la lato matafa i o i tausi wa tele lea, e pui ma whaafai lele i pa ia nā. Ai se ia ua whiane o te sulaina, le alofa tu noa ma le anga le leo le atua, a wa sua vai longo la ai tu lolo vai lepa, wa tatafe a lia ai utu mapu le vai utu fia, a wa tatou feilo ai le au ai le o afu matangi, i le alofa sili ese o tatou tapa au sili le langi. Ia la asa nga iloa lau le fo, i le au tu ma le faa moe o le aso. O le nei afiafi o se afiafi ese, o le afiafi o tamali, mo le sila fia o le tātou atunu. O le nei lava afiafi o whaapito au ngafa lava, mo sau noanga ma fola sanga mua, mai o tātou suita u wā uma lava, ma paanga uma a o ta māma tina o le atunu. O lo tau sinio e sa ili malo, mo le tofi kovana, ma le lutena kovana, ai ani tai mo tutuila ma manua ma lana whainga malo, ma ona tangata. O lewa maea o na whaamaonia mai le ofisa o pālota, suafa o tātou suita u wā uma, mai to tolu pāanga o lo tausini o mo le tofi kovana, ma le lutena kovana, o le a whaia iai le filifilinga ma le fina ngalo o tutuila ma manua, ia nove ma solima. E ia te au le ava ma le whaalo alu tele, e whaala wiloa atu ai, saunoanga ma folasanga mai o tātou suita u wā ma le pāanga mua, le a foi o lo tula i mai le taita ino o tutuila ma manua, e ala i le tofi kovana ma le lutena kovana, i le whāta usanga o le a mai atu. Le a fionga ia le manu pa le pois ia le ngā maunga, ma le tō whā ia la apui tala wenga e le a salo wa ale le ali. O le a foi o to e tausini o mo le tofi kovana, ma le lutena kovana, i le nofo i ngafou. Ia mai a tau le ava ma le whaalo al tele o te tuina atu ai le nei avanoa, i le saunoanga a le suita wā mua, le o lo tausini o mo le tofi kovana, le a fionga ia le manu pa le poisi a le ngā maunga, mo lana saunoanga. A whai e talia i le tai le whau o le tanga loa le whau, ma le aingo sa vavau. Ona so loa lea o le whau loa, a la lafo le ulutoa. A whai fo e la sia le fusi loa ma le pai loa. Ona whaalele lea o le manu sa atu, i le toa mataia le tūri pai o sa tanga loa. O lea wa whaalanu ma ave pa ia tau lasi, pa ia sili, ma le mamalu sa ua o le pa ia o le atunu. Ua atoa ai tupe tau lafo, tau lafonga o tupu matamali. Lao ia le vasa, maula le matangi, ai se iangi maia le fisanga o mori uleo vi inga o le atua soifua. Ina wata oto lona tae au pupula i lona matango fie. Pa ia le atua ma lona mamalu, au au le atua o ananafi, o nei, e o lava i le whaavavau. Pa ia le au whai ngā luenga tofi le atua ma tina o ngā luenga, whata whai taulanga e fia o le atunu, au le e kale sia ma lea, whaatulou, whaatalofa. Le mamalu asua ma le vai whanua sa ole ma le launiuna sailua. Fofo mai tu langi tu au ma la taua, te whaatulou, whaatalofa. Malu mai le manua tele le a fio whaatui, sopo mai to to'o,
Pa ia le nao le la au nā matasi ia Samoa. Te whātulou, whātalofa. Ma malu oe o lohenga, tulou, whātalofa atu. Ma malu o lau whainga mā lo Amerika Samoa. I le a fio le mauta whaitu la fono, a fio le mauta whamasinonga. Le la o le whamalo si tu la fono, ma lo whaloto I whale ma le ofisa o le whaipule le lau mua. O te whātulou, whātalofa. Le mamalu le au whaipi sinisi, whātulou, whātalofa. O le ae e ane ia tā puto ali I masala tonu le la, a wale pa ia o le atua, mamalu o le atanu, mamalu o le whainga malo, ai meise le tā po inga mamalu ia te oe tu muampule. Tu lou, longa ia. Sa mo le atanu tofi, le aiso o ato toa e au ili lei o pa ia mau mamalu. A wao le ia I vivia, a o maunga maua lulunga e whai tu whei o nei tu uma. Ta uia ina o whaatalofa, whaatulou, whaatalofa, tālofa lava. I lau whaasausaunga Amerika Samoa. Se o atunu ue, Amerika Samoa. O leo lupe le lafo o lua le manga. Ta o te fo I pa anga tia o le tau tianga. A wale wha moe moe o le malo ma le atunu. Sa ilinga o le tō wha ma le moe. Se isa ili le tai se anga waa, a wani tai tai o lo tātou ma lo. Wafuai le nei tau talanga. Le atanu ue, o le aise mea ngatai le fia ma vii a e o ma ua loto ma le tō whai le tō o I ala apui. I le atua tau whātau waa. Na mawhai ai o na tino mai ngā luenga, ma mawhai ai o na ma ua whaafoe le malo. I le nei whātau sanga o le a mou ma li atu. Ma o le mafuanga fo I lea o la ma ua mau. E tau moli nei o le alofa e la vātia mea uma. O ma ua whātua ma tonu I le alofa le whātua o ia o le atua. Ma e tau pēr le nā alofa e o ma ua tangata se I o I le tūlu inga o aso. Ia fo I pēr le vi inga le whamanu ma le whaaftai I le atua. A waua tele lava lo na lofa mai lo tātou whainga malo ma o tātou tangata. Ua whau masoloi, ua tumu masolo I tua e peo le mau a le tusi pa ia. Ia whamanuinga pēr ma sanga whaaftai lo na swafa. E o tātou au ngā tupulanga ma au ngā tupulanga amuli se I o lava I le whaavavau. Le atunu ue Amerika Samoa. Tupu pēr le loto le anganga whaaftai. Ona la o tau puleto ma la o tau whaaloalo lea. Na mawhai ai o na ua whaatino se au nanga. Umona nai o tātou tangata. A wapo lea lava le nau e fia whaatino se au nanga. Ma se tautua. Ai ale toi mai lau pule ma e whamanuia mai. Ona oni mo ngai whaifua. O lau pule lea Amerika Samoa, o ma ula I lau whaaloalo, e ma te whapea tuai, si o ua tanu upele, whaaftai tele. O le tala I le mawai ngā tupu. O le ama le se ina nei le lea, pe pale ina nei avea. Ai o le teu ma ua loto ma o ma fatu, ma o ma, e manatua I pea. O le ale ngalu. Whaaftai tele Amerika Samoa. O le maulava ale atunu. O le ala I le pule o le tautua. Aena li liu e se tasi o ta maafa le anganga o le atunu. Le awhionga I a kātina le pio tau finuu. Le afuai tau ma whapeai. O le tautua o le ala I le pule. Le winga o le mau a lea fo I taitai. E tatau o na tātou tautua mua, ono o ai lea I le pule. A wā a manao I le pule ai le I tautua, e te le le fsilingia. Tautua tau vai, tua vai, tautua upu, ai meise o le tautua toto. O le upu moni Amerika Samoa, o maso soli maa e pei o le saunoanga, a le awhionga I le ngāwhatasi. O mama nava I le pefu, e pei o le saunoanga le awhionga I le punefu o le motu. Wa maa vaai ma le maa lama
e pei o le saunoanga, le afionga ia whale o māwaenga eni hankin. O le alofa i lava atia me uma, le aise mea ngata mai ai lona whātua, ma lona wha moe moe, ma lona ona sai, e pei o le upu a le tuspa ia. O le ala lea ma te lango na ai le nei tae au, langona ma manaonga o tātou tangata. O le fasili pe aisea, aua o le ala lea na maui mai ai o ma o tangata. Na mātautua i mātua, a inga e kālesia. Nuu ma le atu nuu. E o lava i le tautua toto i vaianga au ana malo tele. E whātusa e se tasi whai mawhauwhaunga o le atu nuu le tautua. I le tau lea e tautua mātawela. E nofo i le tūnoa, ta oto i maa, e lunga i le pulu, e afu i le tau vela. Talo whai, e asa i le vau, e a i le maunga, e ifu i le vanu, e tofu i le moana. I oe le atonu upele. A ola ina i taimia sao whai iai i le pule. Langona le nau e wha le lei le so i fua o tangata. A wana ui mai iai i tangata, mi whainga tā ma oa o mai ai, i tūlanga, whapenei. E le tio upu a lo tātou wali i whaola. Whai mai, e le aise a lo whai sili na o le e fōa i lonola, e sui ai hana uo. O le nei whātau sanga o le atau whaiu, o te molu mauatu ma ua sila fia, e lo tātou atanu. Na amata lava i le whaingatā o le whaamai koviti o le sfuru ma le iwa. Na fia umai le lalulangi atoa. Sa matua whaingatā le ulu i whafo ma le ulu whale, i to tonu o le atanu. Sa matua ma ale leo leo ina, o le soifua ma loloina, o tātou tangata. Ai peta i sa matua whaalangolango mea uma i le alofa o le tua. Lewa e sila, ai o mātou mata i le alofa, le whātua o ia o le tua. Lana puipuinga ma lana leo leonga, ai maise o lana wha oloanga na auala mai i le malo tele. Lea lava o mori mauina le tele o suinga le lei, o iei nei le si i lunga o le tūlanga o le soifuanga, o tātou tangata, ai me se foi o le whātinonga o le au nanga. O leo a wha o leo li atu lo tātou e tanu e toe fili, ma fua le tō wha. Fili tai se anga waa, tai lo tātou whainga malo. O le alofa, e la vātia me uma. O le autu lea o lo ma wha moe, e a fua lea mau i se langona. Ina ua maofa le loto i le alofa o le atua. Masanga tupu ai pea le anganga fia whaaftai i le atua. Ona o lana wha oloanga i o tātou tangata. E le ngata i lea, ai o lana wha unga mana ma lana wha paianga. Lea na tapasa ai le waa o le tātou malo. Lea tanu ue, ua mana o le ufi ai fefe i le papa. I oe, o sio ma ua mana o lafo vale i lumo le atanu. E fia whaatino ma wha au ngā luenga tele, ua fuafua ma amata. A wā lava le wha leia o au nanga, ma le tautuaina o tātou tangata. Ai pangalea, e u i ia langona ma lo ma nau, e tautua oe le atanu upele. Wha silisili i lo ma ua manatu se tausinga o le tāpo inga, ma le soifua whaafitau siai o le atanu. A wā, se a le au ngā e nau i le tuwhinga, ai a whaina i le wā le lei o ainga. Ma wā i fonga waa i le nofo le lei o le atunu. Ona o la fonga le whaavaia. Awane i ngalo tātou lava o le ainga ma le atunu e tasi. Awa, a uma lava le nei tau mwhainga. O le ato e tatanu fo i ulu tau, ngau sia u, ma motu sia maia. E le to e sa uni tau, ai o le ato e sa ngai fo o le alo i le ata o le la au. Pe teu luma fale i lau whaafonga ma lau sila mai. Ai o te fia whao ngā fo i le nei avanoa. O te asu atuai vai malu i lo o tau whina ngalo i se tau tuinga o le whainga malo. O te wha moe i lo o tau whina ngalo tua o le a ngalo ai se tau tua le lava a la tātou whainga malo. A wā
E le ai lave se tautai a toa ni ia i sona whaifa. O si a mātatalo whaauau i le tua, ia tu mau ana whaamanuianga, si o tātou atunu, ma ia tu mau mai, ia i maua ma le tō whael tō tō, ia i maua ma le tō whael tō tō o ia la. Whamanuia le tua i le au tā po i whaifa ta māma tina mātua. Whamanuia le tua i le ngā luenga talo o tātou ta māma tina e mū ole lalulangi. Toa Samoa, mo le tunu ua toa. Manuia la whasausaunga Amerika Samoa. Soifua. O le nāua mai atu le saunoanga le afionga le manu pa le poisi a le ngā maunga. Lea o lo nofo ia le nofoa le kovana o le malo Amerika Samoa. I le nei whātau sanga o le a mai atu. O le a foi o lo e tausi ni o, mo le tofi kovana, mo le nofo inga fōu. Ia mai a te au le awa ma le whaalo al tele. O te tuina atu ai foi le nei awa noa mo le saunoanga, ma i le sui tau wā mua mua. O lo tausi ni o mo le tofi, lu tena kovana. Le tō whā ia la apui tā la wenga e le asalo wa ale le ale, mō lana saunuanga. O le a se i o mua i taia le nganga tō, a tau a fiti ma tau a fiti. Na mafua ai o na lave manino le avalolonga a pule, ai whaitau ngalu le ainga tau a ana. Ina ne i o solituina le tau a fiafia te malii, ma le tai au liunga lua a tupu. O na poiluaina le au e peo le tala i le alo pava. Na solituina le alofi a le tangaloa mamana. O na o whaatulou lea i lau whasausaunga Samoa. Tulou na o pa ia wha le malo. Pa ia wha le atunu a e tainane o mamalu wha le tala le lei. Pa ia nao Samoa e afua mai le malai o le vavau. O le anu atu, whamawhai ngai mai le vavau e o lava i le whavavau. Tau ia ino o whatulou, tulou na lava. I cannot help but reflect fondly on the journey we took together in the last 4 years. It has been a tremendous blessing, truly been a rewarding experience. This role has given me a unique perspective on the challenges we face as a territory and the opportunities we must seize for our future. From the very first day of this administration, we knew the road ahead would not be easy. We were tasked with finding answers to many critical questions. How do we safely bring home our people stranded off island while keeping American Samoa COVID-free? How do we strengthen our healthcare system to handle a potential outbreak? How do we ensure our children's education continues under unprecedented conditions? And how do we support our local businesses while our borders remain closed and global supply chains falter? These were just the challenges we knew every single day. But through it all, our administration made decisive decisions to protect our families, our villages, and our land. We stood firm in our commitment to the people of American Samoa. Governor Limanu made the tough calls, knowing that true leadership requires integrity, even in the face of opposition. And that is what separates leading with integrity from leading with fear. I stand proudly with Governor Limanu, having faced these challenges head on. Together we have grown as leaders, learning from both our successes and our shortcomings. Leading with integrity means showing humility, acknowledging where we can improve, and staying steadfast in our dedication to the people of our islands. I am proud of what we have accomplished together over these past 4 years. There are many to be listed in this limited time, but I will just focus on a few of those accomplishments that are important to me. I will encourage our audience to tune in to our website to find more about
the accomplishments of this administration. The efforts of our administration to combat the drug epidemic is one of the key accomplishments in my mind. In 2022, Governor Limanu established the Comprehensive Substance Abuse Council to bring together government focusing on three main areas: law enforcement, rehabilitation, and education. Our efforts have benefited from an infusion of over $1 million in funding from American Samoa's share of a national opioid settlement, thanks to the great work of Attorney General Fainu'ulelei and his office. This funding has been used to fund critical training and projects of our law enforcement agencies, as well as our private partners. While there is much more work to be done in this area, I am proud to highlight just the following accomplishments. Between November 2023 and today, our law enforcement agencies, DPS, Vice, CID, Customs, and Homeland Security, working in conjunction with federal agencies, successfully removed over 200 pounds of methamphetamine, ICE, from entering the streets of American Samoa. This included a recent bust of about 40 pounds of ICE at our local post office. DPS reports a consistent drop in drug-related arrests from 61 in September 2021 to 22 in September of this year. In the rehabilitation area, the Council, under the leadership of the DOH, Department of Health, is continuing efforts to increase the number of trained and certified counselors and therapists to treat our people who are struggling with substance abuse. And the Council is developing a continuum service model to provide help to anyone in any stage of their struggle with substance abuse. This model incorporates service from our government as well as private partners, including DOH, LBJ, Foiolitini, EPIC, Tautua, Back on Track, and many others. Our goal is to continually improve this model to include more service providers, including our religious organizations and villages. Outreach and education is a critical component of our efforts to combat the spread of drugs in our community. The Department of Youth and Women Affairs has led the way in providing programs and developing safe spaces in our DIWA centers for our young people to be involved in sports and other productive activities. The Council is also working to develop an updated and cohesive campaign to address the influx of drugs and its impacts on our people. At the end of the day, the job of combating drugs requires involvement from all of us, not just government, from our religious leaders, traditional leaders, and private sector. We all need to work together and be honest in our commitment to eliminate this problem from our society. Our administration is committed to this goal, and we look forward to continuing this work in the future. I'm also proud of the work we have done to improve our political status, strengthen local governance, and our progress towards self-governance. In 2022, we held the 6th Constitutional Convention of American Samoa to review and consider revisions to our most important governing document, our Constitution. This convention empowered our people to discuss openly our hopes and desires to improve our political structure, to provide more accountability and equal opportunity to all members of our community. The convention approved 11 amendments, which were submitted to our people for vote in the 2022 general election. Among the 5 amendments approved by our people were the amendments to allow for the impeachment of governor and the lieutenant governor, as well as an amendment
to give the member of the Fono from the Swains Island the right to vote on the floor of the House of Representatives. These amendments have been submitted for approval by the Secretary of the Interior. If all goes well, these 5 amendments will be approved by the end of this year and be effective by the start of 2025. The process of reviewing and commenting our Constitution is an important right that every free people have. Although we operate under the protection of the U.S. flag, we as Samoans are free. We were not won by the U.S. through a war or purchased from another country. Our forefathers voluntarily pledged our islands to be part of the American family, and the U.S. pledged through the deeds of cession to protect our culture and heritage. So the fact that we were able to exercise this important right to review and vote on amendments to our Constitution makes me proud as a native son of American Samoa. Another aspect of a free and democratic society is the accessibility of its laws to its people. Unfortunately, that was not the case when we arrived in office in 2021. The Administrative Code of American Samoa, for example, which is supposed to codify all the rules and regulations that govern the work of our government, had not been published or updated in well over 40 years. Through the efforts of this administration, we successfully updated and published the Administrative Code, first in 2023 and again this year. Now our people and government agencies will have access to the same set of rules, leveling the playing field and allowing for more accountability and equal treatment of our people. Finally, I am proud of the work of this administration in improving American Samoa's standing in the Pacific region. This year, after many years of failed attempts, American Samoa has finally been accepted as an associate member of the Pacific Islands Forum. This accomplishment will allow American Samoa to have a voice in the discussion of Pacific Island leaders on a myriad of issues involving our Pacific region, from climate change to trade, fisheries, and the preservation of our cultures. It is important for American Samoa to be involved in the politics of this region, of which we are a part. As we embark on the next chapter of our service, I humbly ask for your support and trust once again. Vote for Limanu and La'apui on November 5th so that we can continue the important and rewarding work we have started together. O le a seu I whanua le waa o le au au na whaatau waa. Amerika Samoa. O upo le tasi I whaiwheau katoliko. Love is not a feeling of happiness. Love is a willingness to sacrifice. O le ala foi lea wa fina ngalo ai le fionga I le manu ma si o whaatau waa. E whai mana wataua o le nei wha moe moe. E lavatia le alofa. Upu al whaiwheau o le alofa e le o se langona o le fia. Peitai o le alofa o le langona e afu ai le fia whaitaulanga. Amerika Samoa o langona o le fia whaitaulanga mo oe le atunu pele. Lea wa mafua ai o na maa soli vale o tupua malao ai. Ai meise o lau whasausaunga I le nei afiafi. O le alofa e afu ai o na le muta le tatalo ina ia manuia Amerika Samoa mo na tangata. Le malu o uso a tauwa e whapena fo I le tatalo. La wafionga pula ma le fionga I le matua pulu manuia le ali o le ngafa ia vaitau tolu ia e mese le fionga ia mai fau Mary Taufete. Ola saunga le mu le fionga ia le manu pa le poi sia le ngā maunga. Mai tangata whatau waa. O la apui ta la wenga e le asalo. Wa lele ale. O au auna fia whaitau langa mo oe Amerika Samoa. Soifua mai manuia.
O le saunoanga le nā mai le tōwhala apui tala wenga e le asalo wa le ale. Le sui tau wā mua mo le tofi lutena Kovana. Leo lo nofo ia nei le nofo le lutena Kovana o le malo Amerika Samoa. I le whātau sanga o le a mai atu. Le a fōi o lo toi tau sini o, mo le tofi lutena Kovana, mo le nofo inga fōu. Ia mai a te au fōi le awa ma le whaalo al tele. Whaala wiloa atu ai e tātou sui tau wā ma le pāanga lona lua. Le a fionga ia Pula, Nicolau Pula, ma le sunga ia Ai Pulu Junior. O le a fionga ia Pula, Nicolau Pula, o lo tau sini o mo le tofi Kovana. O Ai Pulu Junior, o lo tau sini o mo le tofi lutena Kovana, mo le malo Amerika Samoa. Peitai, ua whailua mai wa le mawhai o na aua i mai i la ua nei, e peo na whaatulanga ina mo le nei a fiafi. Ai le a mawhai o na e mai mua, ia la ua saunoanga mafola sanga, i le vai aso mua, i le alofa o le atua. E ia te au fo i le awa ma le whaalo al tele, e whaala wiloa atu ai e tātou sui tau wā ma le pāanga lona tolu, o le fionga ia vai tau tolu i au lualo, ma Mary tau whetee. O le fionga vai tau tolu i au lualo, o lo tau sinio mo le tofi Kovana, ma Mary tau whetee o lo tau sinio mo le tofi lutena Kovana, o le malo Amerika Samoa, i le nofo inga fōu. Ua whailoa mai foi, ua le mawhai o na aua i mai e peo na whaatulanga ina, mo le nei a fiafi. Ia ala a mawhai o na outou mai mua ma whaafonga foi, ia la ua saunoanga ma wholasanga, i le vai aso o mua, i le alofa o le atua. Tutuila ma manua, o le taualunga i foi le nā o saunoanga ma wholasanga, a o tātou sui tau wā uma ma pāanga, o loo tau sinio mo le tofi Kovana ma le lutena Kovana. Ai ale sa ilia o ni tai, mo tutuila ma manua ma lana whai ngā malo, wha apea o na tangata anu, mo le nei a fiafi. O le a e toe mai mua ma wha afonga, i saunoanga ma wholasanga lona lua, mai o tātou sui tau wā uma, o lo tau sinio mo le tofi Kovana ma le lutena Kovana, mo le malo Amerika Samoa, ia o ke topa i lo naso luas fultolu, lua afe luas fulfa, pe a sopoli atu ia i lo outou soifua, malo mātou wola. Ia o te wha mawala lo atu, ma lo wha alo alo tele tutuila ma manua, a whai lava o iai se upu a le tau tamali i lau wha afonga. Wha mole, ia wha ta whea i au au le vasa, ma ia nā tia lava ita i whatu wala vai, a wawa na o ita lava o se au na vai. Ia maa le whai unga i fo ili nā, o le tātou prokalama, mo le nei a fiafi. Ia langi mamaina, ma ia manu te leina lau whaasausanga mamalu lo ua tunu upele, o a ua sua sayonara tu pea lau moli, whaasoi fuaina. O te whaatalo whaatu le mau pue ma le mau alunga o lau whita whaafonga mai tutuila mamanua. Ai o te le itaina le tū te whaitoa, ma o vaisauina o pa ia ma mamalu whaalanu ngātalo o atunu upele, e au lava ona o whaatulo watu. Tulona le afio le whaao le whainga maloa tutuila mamanua, i le afio lau afionga le kovansili, au se tangai malamalama i lau afionga le kovana lutena, ma la o lua au tau pulenga. O pa ia nao le vaenga wha malo si tula fono. Tulauna le afio la ufionga le presidente le senate, ma le mamalu a afionga i sentoa o ta mamati nao le atunuu, taina ne fo i le afio la ufionga le fongfitalai, ma le mamalu sui filfilio le mauta o sui. Pa ia nao le fono faitula fono o le malo Amerika Samoa. Tulauna le ofisa o whaamsinonga, i le afio la ufionga le whaamsinusili, ma le mamalu o whaamsino langulango. Pa ia nao le ofisa o whaamsinonga.
o pa ia ma mamanu la o le tafitolu o lau whainga malo tutuila mamanua. Tulou na lava. Tulou na le whale angfulu i le awhio whaasuanga, awhio fo i tupu matamali e pui e tama matua whaapea fo i to uli mapona o. Tulou na lava. Tulou na le manu atele, le motu sao le la au na amutasi i le awhio whaatui, awhio fo i tupu matamali e pui e le au wa au to. Tulou na lava. O te whaatulou atu fo i lau tāpua inga mau le usonga i atu mua mapule. I le vaia fo i le whala o oto, i le tāpua inga mamalu el a wosi taulanga sili, o whioi o le tara lei, o lo o tala whaauto i nuu mawhio anga, e nono manu i le au ma le po ina i ato whaaua mai langi, whaamanu ianga i le ngata i le tino ma le mawhauwhau. Ai sili le ola whaaleanganga, mo le whainga maloa tutuila mamanua maona tangata. Tulou na lava. E mana tua foi ma le anganga whaafitai, le tāpua inga pati ta otua na i tātou ta māma tina mātutua, o lo tu i mai le muri papanga i maota malawa, ma tāpua ia lo walo whaiva tutuila mamanua, i o tiute ma whaiva māsani. Tulou na lava. Ai o te lei la aloa, e au lava na o moli la au i fongaa, ma whaafetaia le alofa ma le anga le leo le atua, a ua tele upu i manu, ai ua fuli fao le wa au mala. A o le nei a fiafi, o le a mawhai ona e mai mua ma whaafonga mai, i saunoanga ma fola sanga mai sui tau wā, o lo tau sinio i le tofi fai pule mo le maota o sui, i le fono fai tu la fono le malo Amerika Samoa. I o leo o atu le whaasolonga, i saunoanga ma fola sanga mai sui tau wā, o le tu malo pa lota numerous fulwono o tuala tai. E au fiai a fio anga nei, futinga, ma malai loa i tu au, taputimu ma vai loa. Wa mai ona whaamaunia mai e ofisa o palota, suafa o sui tau vai to tolu, ma ole a whaia i aile filifilinga le tu malo, ia nove maso lima. Ia mai a tia o le whaalo al tele, o te tu ina tuai le nei ava noa mo le saunoanga le sui tau va mua, o ia fo i leo lo se ei mai nei le no fo le tu malo, ia manawa alofa tutuila pito ne manase mo lana saunoanga. Whataia i maunga o ao o pa ia Samoa. I le afua mai le malama o le la oso i le matasaua. Se ia pa ia le ata o le la ngoto i le ala taua. O pa ia Samoa o le fueta ma le fue lave lave. O le ia i vivia. O oe o le ao mamala i le whaasounga o ao ma le atu folasa. Tulou na lava. O Samoa ua ao, ua ama i le lalolangi, ai matau i le atua soifua. Samoa mua le atua. E whaavae fo i le atua Samoa. Ona o wasasa i lea i le taitafola. O wau te talitonu. O i e fiso tai ai vai mai wasa, ma vai mai maunga. Tātou mua i sisi le fua o le manu malo. Whaau se seu le manu o le tuasivi. Whaailo le atu mua le tautai wa ta oto i liu. Wae mautinoa o le liu langi leo le talitali tama. E fatu ai le titi mautu ai le salefu. I lo o tou soifua ma lo tātou wola talitonu. Ma whaatua i le atua. O te whaatulo wai le pa ia le au whainga luenga sisina le atua. O loo whaafale le mau ma whaafale le timu ia. I so se whatawhai taulanga. I Samoa nei ma le lalolangi atoa. A wale atua ma lona finangalo. Le tala le leia Yesu Keriso. Ma se manuia mo Samoa. Tulou na lava. O te whaatulo watu i le pa ia o le motusa, ma le whale se furu. Le fio le la au nā motasi. A fio whaatui ma le whitalainga i tō, ma le mamalu ia te oe le manua tele. Le pa ia ia sua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi, tū au ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa e lua, ma le a fio maupu. Tama matua ma pona o. Le mamalu lea ia te oe le wharisefulu. Tulou na lava. Whaatulou atu fo i le whainga malo Amerika Samoa.
lau e fiono ngai le kua vanasili, le lutena ko vana ma le kapeneta. Le a fionga i le whaamasino sili, ma le ofisa o whaamasinonga. Le a fionga i le peresitene, le fonga fitalai ma le fono whaitu la fono i ona maota e lua. O le tā whatolu le nao lau whainga malo, tutuila ma manua, o te whaatulo watu. E le whaangaloina le tāpua inga le whainga maloa Samoa tuto tasi, le a fionga le tamaita i palemia ma le kapeneta, le fofonga fitalai ma le pale mene, le whaamasino sili ma le whaamasinonga, o le paia lava lea a wā tama ma a inga, o a inga ma tama, tu mua mapule i tu au mana taua, a inga i le tai ma le waa o fono ti, o te whaatulo watu. Ai o le asi i malele le tautai o le vao, e whaingatā le na nau le mafua alii, e ne ionge atu le sao tautai. O le a o se wai fo ngā afa, ma o tā le ia nei le whanga iofu, ma whaapito au ngafa se leo le au auna whaatau waa, i le pa ia o sio i tū mālo e pele le anganga. Tuala tai, le i tū mālo whaapalota numeras fuluono. A fiola ua fionga sa tele, o le alo salamasina. A fio alo whanene. Sur sa o ia tu yasina, ma le a inga sa tu yasina. Ma malu mai le fitalenga mawalunga, ia i la ua le whare tolu ma whale alili, o le a fio anga i vailoa. Tu lou. A fio alo whanene. Susu le matua, ma malu mai le fitalenga i whale alili, o le a fio anga i taptimu tu lou. A fio amitua nai o le whare fio ali. Susu le launa tau sala. Susu le matua ma le suafa. Ma malu mai le fitalenga i tau to'o, ma upu ia te oe le tu au. Le a fio anga i malai loa i tu au, tu lou. A fio urfale i lupe, o le alo le tu ia tua. Susu namu, ma malu mai le fitalenga i tau to'o, ma upu ia te oe le tu au. O le a fio anga i futinga tu lou. E le va ea le fala oto, i le pa ia le au whainga luenga tofia le atua, i to tonu o le tu malo i fata e fia. Ta mama tina mātutua, tupulanga talavou, o alo ma whanau, ai maise le mamalu o le au pālota, tu lou. Lo i tu malo oe, e la ngona lava pea le anganga whaanga e tia, ma le anganga whaafitai e le mawhai o na whaangaloina. Ona o la o tau tō whaafatupu, le tō whaafatamali, le utanga whaafale upolu, ma la o tau pule whaaloalo. Na o tau whiriwhiri ai au, e whaima o tau sui whai pule, i nofo inga le ase i mawai atu nei. Whaafetai alofa, ma lo ono sai, ai maise o lo o tau talitonu ina o sio u whaatau waa, a o whaatino se tau mawhai ngā la o tau au auna, i ngā luenga mafuafuanga uma, a wase manuia mo le tu malo, ona tangata, malona ngā i luma. Whaafetai te le lava, o la o tau pule lea. A o le tanga vai ma le sini tau ave lava, ale nei au auna whaatau waa. Mai lava i le amatanga o lo tūla i mai le tofi o le tu malo. O te le whaia lava ni fola folanga. Pē tau whaailoa ni anga waa. Ina ne i le tau nuu. Ona whai lea ma lape masala o lau au nanga. Ai a tonu ua e mori mau le tu malo oe. O le nā ua whaatino, ma whaatau nuu le tele o nisi o ngā ruenga. Ma mana o ngā le tātou i tū malo. A o loo whaanga solo pea. Ma tau ma whai atu isi ngā ruenga. E fia whaatino ina ma fia whaale leia. O te ola e tau tua. Ma au auna mō tangata. Ai maise oe lo i tū malo. Ai wha moe moe. Ma la fwa i le atua mea uma. Awa o ia lava o le pongai o le ola. Ma le puna vai o mea le lei uma.
E momoli te le ai le anganga whaafitai i le whainga malo. Le kovana sili ma le lutena kovana ma le kapeneta. Ai maise lava i matanga luenga. O e na fesoa soani mai. I le talia ina ma le whaatino ina o tārasanga. Na tuuina atu mō ngā luenga le nei tū malo. Whaapea fo inisi o manuia na outou whaasoa mai. O lo outou talisapai o le whaatala ulatu. Ua mai a whaatino ai le tele o manga onga le nei tū malo. Whaafetai alofa. Whaafetai le talimanao. Ia whaamanuia le atua. Ai le lava se whaiwai asa ma se mau mau. E poto lava fo i le tautai. Ai se le atu i ama. Le i tū malo pe le. A whai na sipa se la manga. Le a toa sa u au nanga. Sala fo i le ngangana ma le tau nuu nisi o tau mawhainga. Ia malu ave i fale i so o tau fina ngalo whaatupu. Ia wha maa ngalo le au na whaatau waa. A whai na sala uta ia tonu ane tai. A ua mai fo i mataiva sa ili ane le vaipuna olo. A wale a lofi taute o le tuia ana ma le tu mua. Ia tofu ola le vai o le tua masanga. Ai ui ngalo le vai nai le sale mulianga. E momoli tele atu le nganga whaafitai lo i tu malo oe. I lo outou wanga le lei. Lo outou talisa paia ma le fia. Lo usa vali atu. Ia fio anga taitasi. E wha loa lo fia tau tua pea. Ma lo fia au auna pea mo oe lo i tu malo pele. Wha malu ulu atu inisi. Ua le maua se avanoa tātou te wheilo iai. Ona o nisi o fuafuanga. Ma wha lave le maalo fia. Sa whianga iai. O te wha malu ulu atu foi. Pe a whai ua sopo le manu vale le fongatia. I lo usori vale atu o ele sa. Ma ou whanua tū mau. Ou maota foi. Mau lawa. Ai whaafitai. Wha malo i lo outou wanga le lei. Ma lo outou walo lofa pea. I le nei au auna whaatau waa. Tuala tā ie. E fia wha wawina pea. Sa utau tua mo oele i tū malo pele. E mana o mia la outou whaatua tuanga. E mana o mia lo talitonuina pea o sio u whaatau waa. E whaawawina le tofi whaipule o le i tū malo. I le fono whaitu la fono. O te tatalo i le atua ma le loto maulalo. E nate tapasaina, ma whaatonu folau i lo tāsā. Ma a vea pea Iesu, e whai ma whetū ta i ala i le tāfo launga. O te au auna mo oe. O te whesidi i lau finangalo, o te whaaleo ina. I se mawhai e mawhai ai. Se malosi o te maua. Ma se ata mai e fua ina mai e le atua. I loo au auna whaatau waa. A whai e te whina ngalo i ai, loo i tū malo e. Ia tō maia lau pule. Ma toe whiri ai au, o mana wālofa tutuila manase. E whai mau sui whai pule, i le fono whai tū la fono Amerika Samoa. I lau pālota ia Novema aso 5, lua afe luas furu ma le whā. Lea ua toe nei o se anga. Ona whaataunu uina leo le wha moe o le atunuu. Ai maise le i tū malo e ala i lana pālotanga i le nei fo i tausanga. Ia tū vanga whi ngota. Ia oli liva. Tātou whai malu le whaiwa. Ina ia au ai o manu. Ai le o au o mala le whaatama soali inga. Ia manuia tele lau whaasausaunga ma lau tāpua inga Samoa. Manuia le tāpua inga le au whai ngā luenga le atua. Manuia le sa ilinga tō whā. Ma lau whai ngā whiriwhiringa Amerika Samoa i le nei fo i tausanga. Ai manu mai langi, lau wala whaiwa, ma lau tāpua inga tuana tai. Le i tū malo e pele i le anganga. Mana tuane i lau pārota. Ia Novema aso 5 lua afe luas furu ma le whā. La o tau au auna. O manawa alofa tutuila manase. E ola e tautua
ma au auna mo oe. Soifua. O le nāua mai atu le saunoanga mai le sui tau wā mua lea o loo se ei mai nei le no fō le tū mālo i le nei fo i mai tau. Ia manawa alofa tutuila pito le manase. Ia o le aso o mai ai ma le sui tau wālo na lua. O le whaaloalo fo i le nei mo le saunoanga mo iwa Fatima mai ava. E mua na si irvi inga mal whaftai sisiri ese. A wai whavaulo na alofa. Wa pa ia il tae au mo na aso. A wai pa ia le atua, le e ona tae au mo na aso. Ta alofa, ta alofa, ta alofa lava. O te whawhiloa i atu, ma la wanganga mau lalo, ma le wha alo alo. Il pa ia le atu au whaafonga mai, le mamalu le tunuu. O lo mai mua mai u penga tafa ilangi, i maota malawa. Ai maise le mamalu le au pālota, o lo i tūmalo peleina, o tuala tai. O pa ia man mamalu le tunuu, e leo o ai sau whamtalanga. Le angai le ngā whatauri maina e se leo le au auna vai vai. O pa ia foi man mamalu le au whengaluenga le alii, o te whaatulo watu. Ai o le a whangaloa le malama, ma vili tonu le ifi o maina. E tu saai o le wha moe moe, ua o toe tam whai atuai. E whai mau auna mo tātou i tū mālo, o tuala tai, ma le atunu. O loo iai lava se langona vai vai, e tau sanga tuai, ma le loto mau lalo, ia mau pealo o tau langolongo sua. Ina ia tau filifili ai la unei tangata whatau waa. O Moira, Fatima Maiava, a Wase Manuia, mo le tātou i tū mālo peleina, ma Amerika Samoa atoa. O au tau toonga tuala tai, a whai o tau whina ngalo i a tau nuu wha moe moe, wha a whai pule la unei tangata whatau waa. E o fo atu, ma whatu laini prokalame mo le whanau. E tusa lei skolasipi mo le a onga maulunga, o kolisi ASCC. I mata upu i soifua malolo ina, wha pia foi mta upu o tiu te wha insinia. E le ngata i lea, o le a onga mo le whanau, e tusa aima mea sina o tātou anga nuu wha Samoa. O le langa ina o le ietonga. Lua, o le whaafowina o tātou maota ngasi se tulo. A wāl tau singa o a tātou tangata. Mai ngasi ese, o lo tau i Maltino. Whapea fo i vaivainga o le mawhawhau. Ma se maota, a wāse fo, i whala au whasaina, wa ele le ai tātou atunu peleina, ma a inga ta i tō tasi. O na whai u leo a upu. A whai wa se upu po se whaamatalanga. Wa sa lai se whina ngalo. A lofa, lafo inu o le ainga. Malu ave whale o tau whina ngalo. In all things, we must first glorify the Almighty for his ever-present love and blessings. It is his forever love that blesses the mornings and its days, and God's glory is why our mornings and days are blessed. It is a privilege to be here today to humbly ask my district of Tuala Tai to elect and vote for me to be your next representative. If you find it in your heart to select me to champion our district, I am pledging to start a scholarship program for our youth in Tuala Tai
for the nursing and trades program at ASCC, with the spending funds issued to each Faipule in term. I would also like to start a program for the young to learn and to keep our culture alive by teaching them to weave the iatonga back to life, just as my grandmother and mother taught me. Second, I will continue to push to rebuild our only healthcare facility and help update the medical board policy by making it mandatory to report malpractices at the national level. Third, there have been discussions to build a rehab facility to help with the meth problem that has plagued our island and families directly. I would like to help push for this facility for our people in need. Again, I am asking for your votes to Alatai, not for money or for fame, but because we are running out of time. If we delay for another 2 years, more of our children will be walking the roads. More lives with delayed off-finding referrals will be lost without any attention to our only hospital, and our culture extinct only to be told in stories and called history. Alofa'anga, maia manuele suenga malofo, America Samoa. Faftai, faftai, faftai lava. O le saunoaga lenā mai le sui taualo na lua ia Moira Fatima Maiava. Ia maolea ua tatou o'o atu i le sui taualo na tolu. Ma ia tea'u fo'i le fa'alo o le tele o te tuuina atu ai lenei avanoa i le saunoaga a olosenga lui maia. Ua tūmua tasi le viinga o le atua ma lo tatou ali'i fa'aola o Iesu Keriso. Ai mai se ai le whaatasi mai o lona nganga pa ia i taimi maso uma e le au noa. Tulauna ia le pa ia o le au whainga luenga tofia le atua, o le tala lei o lo whano no manu i le atua a wase manuia o Amerika Samoa. Tulauna le pa ia whaauwhinga tā o le tawhatolu whaatau ngai o le malo Amerika Samoa. Tulauna le pa ia o Samoa o ao. E afua mai le ele o le urua iawa i saua, malona tai sama se ia pā ia le fasa na tūtasi ele sa o le ala taua. O le mawaenga nei tūlafa sa ma le tai, ula o le tamaitai na fili ma pule tutu ai malo. Ai tauia ina o uia ala o le atu ma o whaatulou, pa ia maualunga o lo i tū malo whaapalota, numeras fulu ono tuala tai. E au fia iwa i loa taputimu, malai loa i tu au ma futinga. O le pa ia lea e ale fio le satele le alo salamasina, a fi fio alo whanene, su le fale fio alii, su matua, alala tai tau to'o, a o le whetalainga mau i le fale tolu ma fale alili, ma le pa ia maualunga i le tualatai. Whaatalo whatu fo i ta ma tina matutua, tai nane le lava loa o sio i tū malo peleina o tualatai. E le ngalo fo i a fia i sio na vau, e whaatulou atua i sio nu pele o vailoa, i le afio le afionga sa tele, o le alo salamasina, a fifio alo whanene, su le sao ma le ainga sa tu i asina, whetalainga maualunga i le fale tolu ma fale alili. Ai wa sopo le manu vale i le fongatia e soli tuina ai le pa ia o lo i tu malo whaapalota numeras fuluono o tualatai. Wa soli vale foi ma sopo tua oi se momoo sa whaapopo. Lea wa tatai, wa tangi ai nei langona e peo le pumate. Le langa ino o pai sa mo tapua whanua. O tupua tausi malao ai tu mau o no le manatu. E fia tau vai le tofi fai pule o lo tātou i tū malo. A wale no foa o le tū malo i le malai o le whautu ngā tangi, malai o le talu,
ma le fono faitulafono o le malo Amerika Samoa. O le upu masani ai faiva o le alufaga, o le aso ma le filinga, o le aso fo'i ma le mata'i ngā tila, o le fuata fo'i ma lona lou, o le ofe ma lona tai, awa o le tangata ma lona ainga, o le tangata fo'i ma lona whaasino manga. Lo i tū malo oi. Ele tau whaasenga ina whaapao Sofia, pe tau la e ia whaamaa pitia se manatu, a wale nei wha moe moe. A wau te matua tali tonu ma le mauti noa. Ua tā pena lo tangata wha tau waa. E tau tua ma au auna i le tū malo. E asuina so i puwai tau mafa. E ati ina se motu motu a walau tapaa tau mafa. Pe se e fo i tala tua o le mauta. A wā so vai te tafi. E le wha mati e ti e ina wha alau mea i le vasa ni au fola folanga. Ne i meane ua le tau lau o le wha moe moe. O na moni ei lea o upu e whai le tūlangi lea. E a pailate le tifa ai maasiasi ai matautu. A o tuli tuli au pule atu o le sau. A wase i ai wha manusina mo le tū malo. O lau tatalo. Ia momoli e le atua le soifua tulu i o le tū malo. I se lao lao le lei. Ma le aso tu upoina ina ia fili tanganga ai la o tō tō whā ma le utanga mamau. E se i ai le moia awa se tautai mata pala pala mo aso whā. E whai matofi o le tū malo. Sanga i ane ai o le tai ma ia wha o Sofia mo e ngā luanga i lau whai ngā filifilinga ia Novema 5, lua se fulu lua whā ma ia mana tua ane au i lo fina ngalu. Lo i tū malo oi, tu ala tai. A whai ua iai, se ngangana ua sala, po se tanga fo i ua le tau tamali i lau whaafonga anga. Malu ave i whale so o tō fina ngalo. Wha ma ngalo le au auna. Wha maile manu lau ti e peo na ula i le wha moe moe. O le tau tua e mauaa ma wha avaina i le alofa. Wha mole mole. Pa lota mo o lo senga lui maia. O lau lava tā ma whanau, wa ta pena a toa mo le no foa o le tātou i tū malo. Ia manu te leina si o i tū malo o le tua la tai. So i fua ma ia manuia po olo senga lui maia. O le naunga mai atu le saunoanga mai le sui tau walo na tolu, ia o lusenga lui maia. Ia maa le tau walunga i fo ile nā, o saunoanga ma fola sanga, mai sui tau wao le tu malo palota numerous fuluono o tuala tai. O tātou se atu nei i saunoanga ma fola sanga, mai sui tau wao le tu malo palota numerous fufitu o le asina, mai tūlangi. E au fiai a fioanga nei o asu malo au, ma lai loa ai tūlangi. Wa mai au na whaamaunia mai le ofisa o palota, suafa o sui tau wae tolu, ia maa le a whaia fo i aile filifilinga le tū malo, i a Novema 5. Ia mai a te au fo i le whaalo al tele, tu wina tu aile nei avanoa mo le sui tau wa mua mua, ia ape mai asifoa mo lana saunuanga, o ia fo i leo lo se e mai le no foa o le tū malo. Ai o tele i tau asuina, se mtau o la vai na momo o iei le tui atua nei mulinu u, manu o sala. E ao lava ona se ia umua i tapui le tapu, a le alo li, pei al whetalainga le tau tonima ngal malmana. Ma o vai sau ina o tūlanga whaadu pēr. I le fio la au na mutasi, hawhi fio whaatui, malu to o le whale ula. A fio fo ile na au tasi ei sua malvai whanua. Whapea le malu tele o pona o matamu matua. Su whaatui le motu. Whapea lu songa fōma i tūlangi. A fionga i maupu. O te whatulo atu, a wala mai mo whaafonga ta po i mai, o tu mua, a inga i le tai, whapea pule ono sa la whai. E le vai a fo i se whala o oto, le fita i tunga ma whaafale le maluai a inga sa le vi. O lo ta po i te talo, whaanono manu, a wasa manui a wiluma,
Samoa ta e au malumanai. I lo ulfafo ma lo ulfali. Tulou na lava. I lo wava tele, sfatalofa tuai, fasausonga malu Amerika Samoa le ne avanoa. Talofa lava. O te whatalofa atu foi, sio i tu malo pele le anganga o le asina mai i tūlangi. I tu malo numero sfuma fitu. Talofa lava. Tulau na lawa fionga fui mono nga faitasi. Suo tei mta pau, i whetalainga i tūla maralosi. Mali lau tina lau lili. Tulau na lua mana o tama eitu mtangata. Su falfao ainga, mal falfio tau polo. Su le alo ali, ma manmai o lua sa tō whainga. Suruna ia o tau ainga i tūlangi. A fio mai malu al fali, su tam matua, ma manmai le tō whao le ala taua. Lo i tū malo oe, lo nuu ma lo ainga e. O au le neo ape, maika sfo, o la o tō sui whiriwhiria. Ua ia te au le ava mal whaaloa tele, o te ulu fia i o maota ma o lawa. Tainane o lau sila whaafonga e ala le nei whasalau. O te wholosia atu ai ma le anganga ma o lalo, le naunau ta inga. Mo la o tō langolango whaawau e ala i le palo ta ina o le au auna i le maota o sui. E a vea mawhonga tau momoli o la ta ua i tū malo o le hasina ma i tūlangi. Upu whai, o whai ngā malo, tutuila ma manua. Mo le isi no fo inga fou. E le whai titia le anga o whawhetai. I lau tapua inga ma lau langolango. A re wha mui mō lunga. E hui is whatau waa, i titi, ma se lea lo ia, i tūlanga ma malu wha leanga nu. Ai o tauta nunga, o lea tua lava na te whai mai le mawhau le lei, ma le loto i a moni. E tautu ai le ma malu, o la tātou i tū malo le asina mai tūlangi. A wahe moni lava, o le maa tū la fua ina tu funga whao, tau whauwhali. Ia vea le nā ma mea tuli manu au pito i lunga. O upu tua alalo fo ia le tunu. O le aso ma le filinga, o le aso ma le matainga. Ile ma le nei, e au le tauola, e au le whangota. O le nā, la le whapito ai manu i atasi. A wai ngau lava le sila i le whai. I oi lau nu ue, ma lau i tū malo oi. O le nā le sini au tū, o le whaololo ma au, a le au auna. O te valvalu si ai ia au le la au. I lau tau whawha atupu ma lau whautanga whawhali o polu. Tai nane, o se fina ngalo lango i le loa loa ma malu le au pālota. I awhi o anga o malai loa, asu ma lo au. Tō mai a lau puli, ma lau tō whala inga sa ili malo. Ia wha ngā ina hai lau au ono ape mai kasfua. E ngā lue, mole atina ina le ngata ai, mole manuia lau tele o le asina ma i tūlangi. A o le awao Amerika Samoa, manan whai ngā malo. Ai pe a whai e tua mania le nei tau mo whainga. O le a le ngalo pea, lava a fia i siona vau. I lau wha alo ma lau wha ea, e ala i lau palota. A wai mana tua pea puli, ai le o wha ala e o. A wai alu aso, ai sau aso. O lau wha tua tuanga, lau lango. O le whaituto a lea sao fia, ma au wala ai se tau tua wha au, ma se au onanga, mo lata ua i tū malo. Ai maise la tunu. Mo lau sila ma lau wha fonga, i le wha amalo si au a se tasi o toa tala lei. Na ia tau tino ai e wha pia. E ui lava ina tele lise, wha atu moe o pe au mataloloa, o loo turi apta ngalu o nuu malolo. A o loo wha toe pea le atua nei sua tai, mo au malanga wha atua tuai, fe me ai, ma le le mau tonu. Uono tala whea ngai tonu le tau tinonga, ma le tu alalo wha manatu o tau tai ronga tai whale, wha pea. E leo lau a manu, al wha muli o atu. E tau ia, ina manu tele ina le alo atu le tu malo, whai ngā pala tele tu suila ma manu ai le nei tau sanga. Lua afe, lua sifu malwha. Greetings, American Samoa,
and especially to my beloved district of Leasina and Aitulangi. Through God's love and grace, I take this opportunity to express a heartfelt gratitude for your continued support while I'm in office. I have been truly blessed in my role as your representative and as a person due to your prayers, guidance, words of wisdom, with the respect and honor shown. The cultural traditional recognition as your servant leader, and above all, love, have displayed in all aspects of service. I hold the utmost regard for your generosity and appreciation. I hope to have met your expectation, and my prayer, may the Lord richly bless you all and your families. Thank you. I will also take this time to share with you my intentions of a humbly request for your most desirable, valuable vote in re-electing Ape Maikas IV as your continued House of Representative in the legislatures of American Samoa. In the coming November elections, it is a pleasure to serve you, Leasina and Aitulangi, as your representative, for the opportunities have allowed me to connect, collaborate, facilitate, and effectively communicate our needs and concerns that impact our community, and in turn has certainly reinforced and sustained the presence of our voice in government affairs. It is my hope that given your continued preference through your vote, we shall continue as a district to commit, persist, share, and solidify our efforts in recognition and acknowledgement of expertise and development of Leasina and Aitulangi district and community. With a heart to serve, determination to work for valuable contribution, my intentions is purely to be at your service as your representative. I herein appeal to your vote for re-election as representative of Leasina and Aitulangi district number 17. Thank you, and may God bless you all with good health and prosperity. Have a safe election day. Sincerely yours, Ape Maikas IV. Soy Fua Mayamanuia. O le nā ua mai atu le saunoaga le sui tauvā muamua ia Ape Maikas IV. Lea foʻi o loo se e mai le nofoa le itumālō i lenei foʻi maitau. Ona o ni mafuaaga lē maalofia ua lē mafai ai ona auai mai le sui tauvā lona lua ia Ariana Princess Auvaa o te faamaualalo atu ai le itumālō ia o le a mafai ona auina atu lana saunoaga i se taimi o muamua. Ia o lea ua tatou oo atu i le sui tauvā lona tolu ma ia te aʻu foʻi le faaaloalo tuuina atu ai lenei avanoa ia fuā sa alii i ose mo lana saunoaga. E maua lulunga tumutumu o maunga. Ma e malifa fo'i, ma vanu tua sivi o Samoa. E tu maualo na whaavae i le atua. Tā lofa tutuila ma manua. Ma lo le langi matafi, ma le soifua manuia. Wha tā lofa atu fo'i, i lo tātou tū lata, i le whaalanga maia le atunu. Mo ni ona taitai mo le lua, ma le whātau sanga. O lo olu manai. A e maia la ia i watapu, le pa ia maua lunga, ma lo ma pue, Amerika Samoa. E lau tapua i mai maota ma lawa. Mai ai le oni sa, se ia pa ia le si upapa i angalenga, e tu lata i fale moa. Na tau ilo ai malo, e tātou walo ia ke riso, ma lona sili ese. A wā lele ua savini whapuna o manfou, ma vivi i ai vai whanua, o le tala lelei lana pule whasoifua. O atu e ai le whangai lalau, ai whamalo le whangai foa. I lona alofa, a wā o le atua lava ia, o le atua manuia. O le la mepa e susulu e le matineia. E sa ili mania i ai le lumanai o Samoa mo atai au. Ai maise lana whainga malo. Nu atu la ia, i ao whaalupenga. La tau te lufi ina, pa ia nā o le atua.
Ai o te le i ufitia la le vai o sina. Na mo o iai le tui manua. Ma o teia le taf te whai toa. O te mua i wha poi poi la au tu vanu. Vai ane lau wha fonga anga. Tulona la ia le pa ia o le atua. Ma lana tala le lei. Susu wai le au whainga luenga tutofi a le atua. O lo o wha fale le man. Ia fio anga e fia. O le atinu. E le ngata i le upu fola fola. Au lo no manu. Mo se manuia ma talo sia le atinu. Ma ona tangata. Tulona oe le whale anga fulu. I le afi fio o maupu. Ma wha suanga. Susu tam matua. Au le whetalinga. I pona o to o au o le atinu. Tulona oe le manua tele. Le fio le la au na motasi. Afi fio whatui. Ma le whetalinga i to o le whale ula. Tulona lau tāpua inga. Tu mua mapule. I tu au ma la taua. A inga i le tai ma le vaa o fonti. Tama ma o la tau a inga. A inga foi ma la tau tama. Tulona lau whainga ma lo tutuila mo manua. I le a fio lau a fionga le kovan sili. Ma lau masiofo. A fio lau a fionga lu tena kovana. Ma lou faltua. Le ma malu o la o lua kapineta. Pa i o le fono a le atunuu. I ona maota e lua. Le a fio lau a fionga le peresteni. A fio ta maa senatoa. Ia male tina senatoa. A fio lau a fionga le fonga fetalai. Ma sui fai pule o le maota o sui. Tulou na lava. Fatulou foi, le mamalu o le ofisa o wha masinonga. Lau a fionga a le wha masino sili. Wha masino lano ngolango. O te wha atulou atu foi. I le paia o le malo wha loto i fali. I le a fio lau a fionga, mauputas. A fi fio ko vana o fali lima. Susua li i mautofi. O le paia maua lunga le na o le ofisa o mta upu tau Samoa. Tulou na lava. O paia whātau to oto nā o tutuila mo manua. Malana whainga malo. Whatala ia whamaene o tailo loto. O paia mo mamalu Samoa. Ai se i seui whanua lo waa. E whainga tā le tāpua inga. A lo ui tu mā lo pālota. O le asina. Mai tu langi. I le susu. I whaafea ngainga tau langi. I e ka le sia e fia lo ui tu mā lo. Whapea foi le au whainga luenga pa ia le atua. A o le malai fono, e a fio ai fui maono o le ngawha e tasi. Tama le malo. E a fio ai lua le mana, o le tama aitu ma tangata. E a fio ai le malu o le fali. Su ai te o fui maono. Su ai le fali whao a inga, ma le fali fio tau polo. E su ai matua o le a inga ai tūlangi. Pui le whetalainga. Tula losi, whapea foi le whetalainga, i le sātoa whainga. A o se mai mua tāpuai, i le whetalainga, i le tō whao ala taua. Tulou na lava. Lau i tū malo hoi, e mua a, ona o whawheteia le alofa o le atua. A wana ia mua au, i le whana e lupe o le la. Ma le tātou la ai vasa. Na ia toe muli au foi. Taulau mea. O le vi inga la ma le whawhetai. E foi le atua e whaavavau. Ioi le tu malo. O le a o le tā i matau. Pe o te tā whaalama o le pō. Ne o si i matu oi. A o le a ifo tonu le o le tōlonga. E whaaleo ai se tā ofi ma so o manatu tulou. A wae fi sanga i matangi. Le moe ai lilia. E tanga loa tusi lava oi. Whai mai le mau o le atunu. I le sua le lolo i se popo e tasi. Ma o se wha moe e tapua ia e manuia. Lele la ua taa alii le mafua o le ngata i whali. Ua tau whai wha tu ofe foi, tau tai o le vasa. Ma ua malu foi le tau whanu. Ua loloma le tai sua. A ua lata mai le vai waa. Ua o walu sia ai a o le whau. Ma o wha olo ma au. I lo fina ngalo le tu malo. Ai tō mai a lau pule. Se i o upale ai lo no foa mo le lua tau sanga. E le aini au fola folanga. A o ufa nauna onga. Ma o mana onga. I a vea lo ufa tau waa.
E vai malima oe le tu malo. Lea foi, ua oi loa, a wā o le upumoni, e lea o ngā wholofolanga. Ai le mawhai o na whaatino. Paua o lea le tu malo. E le asa a le whaiva, ma se mau mau. Alo la ia i lau filifilinga, le tu malo. Ai o le a o se e pito wao. E tapua i mai o whaiva ina ia manuia. Ia atoa li o le masina. I le soi fua ngā lulua i nofo i wha whiangainga taulangi. Wha pē foi le au whai ngā luenga pa ia a le atua o le tu malo. Ona o lea alo atu e fili le tupetoa ma le manoa. E sa eli se tasi e momoli lo fina ngalo i upo whai o malo i le fono whai tūla fono. O le mafua anga le nā. O au soli tū i na ai, o malae tausi, ma o maota malawa. Ua so sopo ai nei le manu vale i whangatia. Ma ua le matamuli, ai fo i se langona, tūlou. Ai se i o usa ili ma lo i lauto wha tupu. Ma lau wha utautanga o. A wawhai mai o ina. O loo au afa. Ma teu malu i ai manuia mai le atua. Ai se i tatala le taui. Ai tō mai alau pule. O te sulaina mo le lua tausanga. A wā ua o fia tautua upu. Tautua vae ma lima oe le tu malo. I oe le tu malo e whaatau waa. Ma e le ato atoa le au au. A o la tā vita. Whai mai. A ia whasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo fisosoani. Lo u fisosoani. Mai lea li i lea. O te manatu ua lava lea. E whai matapa sā o lo u wha moe moe. Whaatasi ma lau lango le tu malo. Ia lo i tu malo. Ai ai se lape o le tautalanga. Ma lau whaafonga anga mai. Lafo i lea wau e timu i ai. Ma lai na ai ma pala ai tulau. Ia matafi le langi. Ma ia toa ao vale vale. I tapua inga i tupu mai. Ao le soifua manuia i tamā matina matutua. Whaapele lava loa o le tu malo. Ia lofa le atua. Wha maise ma wha mawhana whana i mātua. Wha nau. Ma ainga loto wha vau vau. Ono le mafutanga o motusia. I le wala aupa ia le atua. Ie pele. Wha whetai le on sai. Wha whetai lava pale. Ia wha manuia tele le atua. Ma ia mana pea lana upu folofola. Mana tua ane. Fua salii. Iose. I lau pālota i a Novema 5. Lua afe lua sifuru mai wha. Soifua. Ma ia manu. O le saunoanga le nā mai le sui tau wāloni tolu i a fua sali i ose, ma ua tau walunga atu ai foi. Saunoanga ma fola sanga a sui tau wā, mai le tū malo pālota numerous fufitu o le asina mai tūlangi. E pei lava o na whaailo atu, o lo tatala pea le awanoa ni isi o sui tau wā, o i tū malo sa le mawhai o na awai mai i aso sa whaatulangaina, mo a lato saunoanga, o noni mafua anga le maalufia. A o le nei afiafi, o lea ua maua le awanoa mo le saunoanga ma le folasanga, mai se tasi o sui tau wā o le tū malo numera iwa, ma o pūtasi numera tolu. Lea foi ua maea o na wha maonia mailo na suafa, e le ofisa o pālota, o le a whaia foi ai le filifilinga le tū malo, e peo na wha ilo atu mua mua. Ia mai a te au le wha alo alu tele, o te tuina atu ai le nei awanoa, ia trure ngā se toto le maasina le duusunia, mō lana saunoanga. Hutu pūpū pe ia upu i pa ia Samoa. Mata oto whaafuafua o Uatea. A wau pa ia mamamalu. O le sami e le tofusia, o le maunga e le ea ea. E tala matatai ma tala matawao upu i pa ia. O te le toe awa wina le i aivivia. Pe tala le vaufilia. Ai whatai e maunga o tu manua, manunu atu, i to'o ma tama matua, pule matumua, ma puna o tofia, la tau te tausia.
E tau lava ina o whaapai tūlanga whaalupe. Ma o whaatulou. Tulou ia. Pa ia whaalea tua, pa ia whaalea tunuu. Ma mamalu whaale malo. E tulou ia le whaafonga ma le mai moa tapua I mai o Samoa I le nei tūlau le aso. E se I tau mawhai atu se upu, I si o unu pele o pango. I tū malo whapalota, ma putasi numera iwa. Malo le soifua ma le langi e mama. Malo le taubatai. O lau filifilinga, e whaalia I sofina ngalo. Mo se o le a avea e whai mau leo pango. I upu whai o le malo, I le maoto sui o le fono whai tū la fono. Se tasina te momoli, ma whaaleoina se tōwha. Ai ale fio lana fionga le maputasi o le whaasuanga. Le susu o teima noalo, ma tua ma nofo whanau, ma noalo I whale. A o se whautautanga I le na whaleanga fulu ai le motu, ma se taofi o le whale wha, ma le launiu sailua. Le ngata I lea, a o se so upu I le vatapu ia o le malo, e kalesia, ma tupulanga whaia e o pangopango. Pangopango e si o nu ue, e tāua oe I te au, ma e tāua tele lau filifilinga. O le sini o le whaamoemoe, o lupe o le foanga. Ia vaai I luma, savali I luma, tuli I luma so tātou ai, a wā le tupulanga, halo ma whanau laiti, o le luma nai o le awhioanga. Ai avea ia le nei a wanoa, e whaafetai atu ai ainga taitasi o le tātou nuu. I lo o tauanga le lei ma le alofa, a o soli vale ina o lau whanua, o maota malawa, o no le nei tau mawhainga whaakempeni. O le upu moni, o te le sona o maua mai le nei savalinga. A o tima inga ma whautuanga le lei ma le tāua, na o maua mai au na le atua, ma o lato whale tua. Ta māmati nā mātutua, a inga taitasi ma tupulanga. Whaftai fo'i ta mālii ma whailaunga, ma le tōwha ma le utanga whaasoa mai. O se oloa ma se tamao a inga, e ananga tā, taunga tā, ma anoa. O se oso tāua I lau tau mawhainga. A o savalia tātou nuu, sa o whaalongolongo lava ma le totoa, I le tele o atu ngalunga ma atu matangi mai ainga taitasi. O mata upu peo ngaluenga tinae mo le nuu, e au fiai a wala, a lavai mo moli. O te vaai ma le manino ma le mautinoa I nei tūlanga uma. E tāua ia te au le whaaleleia o ia mea, ai maise ni ngaluenga fou, e ati na e ai le awhioanga, ma si iti ai le soifua o tangata nuu. Pētai, e whaapito au ngafa se whaamtalanga, ma se folasanga inisio ma tā upu tāua. Mua, ua le tau mua alo le sao le tātou alalawhanga, mai whainga whanei ona pō. Ua lo fiai o tātou lau ele ma whanua, inisio whaafitauli ese. E pei o le mawae, o le whaonga ina, o whala au whasaina, I te tonu o le awhioanga. O te lango na hina o mawhatianga, ma le alofa. Awa e le mala ese oe, mala ese au. O langona nā fuai se taofi, e whaavae le foe o le Tini Foundation. O se whaalapotopotonga tautua, e whaamaite I se whainga fou, e whesosoa ni ai, I e ua awhia I whala au whasaina. O le mea moni, ua whaoa mangau ia, e whala au whasaina le fia, ma le mawhana o mawhutanga o ainga. A o mātua mo lātou whanau. Ua whaoa fo'i le mawhaufautonu, ua o lava ina mau ai le soifua, ma le ola o nisi. O te ngalue ma le whininga,
Ia whaamautu polo kalame i te tonu o le nuu. Whaatasi ai ma le ngalue so o tau au ma paanga. Ai maise e kalesia nuu ma le malo e tā ofi le nei whaafitauli. Lua, o se tasi o mitanga o sio tatou nuu, o le aonga tūlanga mua ui whaatali Peter Coleman Elementary School. O le aonga na ola e ai, ma whaavae mai ai le ola o uina o lou nei tangata, ma le toa tele. O le naunau ta inga, ia le leifa le aonga. Ia o fia uma whanau o pangpangu, i le tautua pasi aonga. Ia sefe ma malu puipuia whanau, ma whai aonga i taimi e tupu ai whalawelave whafuasei. Ia lango le piti a, ma ia fia alo ma whanau e o i le aonga. Tolu, pango, e tā ua o tātou paka ma malaita alu. I le nei talu fou, o paka ma malaita alu, o ni nofuanga e whaalango ma fesosoani i le soifua maloloina o le tino ma le mafaufau o tangata anu. E maupopo ma fealofani ai tupulanga. E a o ina i le ngangana ma le anganu. E a tina e taleni i ta alonga ese. E mafuta ma fia ai a inga. O le wha moe, i a tina e ma whaaleleia o tātou paka ma malaita alu. Wha, wa avea le interneti ma teknolosi, ma vaenga tā ua o le olanga i aso taitasi. E fesota i ai a inga, e whaongai le whanau i a onga, ai maise lona whaongaina i tautua ese, e ao ngā mo tangata uma. E whaamawina ai le anganga whawhitai, i le fionga i le perestene o le senate, tua olo mana i fruen, i le tō whamamau. Ua whaongaina ai le atamai whaneo na pō, ua mawai le wanoa, e mai mua ma whaafonga ai le atunuu, i taua lumanga o whanutanga, o iloilonga, a le maota mawalunga, a o se whaato whala inga o tamao le atunuu. E le ngata ua whaatupu tele na ai le malamalama o le atunuu, ai ua whaamautu ai mo mianga o le whaavai o le malo. O se tasi le o pine, o le siti o le whaongaina, o le teknolosi Amerika Samoa. O le whaamoe, ia una ia le whaongaina te tau o le teknolosi, ma ia whaafaingo fie ma taungo fie o na maua. Pangoe, o te talo sanga atu ma le loto mawalalo, mo lau palota. E whaalango i le fesosoa ni mai o le atua, ma le mamana o lau tapo inga, o le amawhai ai o na whaatino le tautua i se tūlanga mawalunga ma le aonga. Pango, a whai ua iei se upu ua sala, pe pa o papa i lau whaafonga. A o se anga ua le tauta mali i lau sila, i nei masina maaso ua tuanai ona o se naunau ta inga. Wha mole, wha tawhea le au. Alofangia le atua o manu, o le pule au ma le puna vai o whamanuianga, le mamalu o oi pango. Ia langi maina le mamalu o le afioanga, i tupu matamali'i, tula toa ma le aufue loloa. Soifua lau le lei le tapua inga i ta mamati nā mātutua ma a inga taitasi. Soifua manuia le mamalo o ao whaalupenga, au whaingaluenga le atua ma e kalesia. Ola manuia ma ola puipuia pea whanau, o lupe o le foanga i ona a awalofa. Pango la upele, o te tiu i a te oe, i vasa e tele. O au, o trude ngā se toto le masina le du sunia, soifua. I am humbled by this opportunity to address the village I am most proud of, my home, Pango. I come before you today with heartfelt respect and gratitude as a candidate for the House of Representatives seat for Maputasi District number 9. Lyndon B. Johnson once said, "Your vote is your voice.
During this campaign, I have heard your voices and the issues that range from drug use, education, public parks, infrastructure, access to technology and internet, jobs, and more opportunities for all. I promise to be the advocate that works for you. I humbly ask for your trust and support as we work together to ensure that our district thrives economically while preserving the social and cultural values that make Pago Pago the village we hold dear to our hearts. To our Toa Samoa service members serving near and far, especially those in harm's way, thank you for your bravery and dedication to defend our freedoms and our right to vote. Malo toa. Our village is now home to non-Samoan communities, many of whom I had the privilege of meeting on the campaign trail. The Fijian, Tongan, Filipino, and Asian communities, respectively, have made meaningful contributions to our schools, churches, and businesses. I thank you for your prayers and support. May God bless Pago Pago and God bless American Samoa. Ia o lenei foʻi afiafi ua mafai foʻi ona maua le avanoa mo le saunoaga ma le folasaga a se tasi o sui tauvā mai le itumālo palota numeras fulua o i tuʻau e aofia ai afioaga nei o fagasā ma tuu ma faganeanea ma le afioaga o nuʻuli. E pei ona auina atu muamua ua mae a foʻi ona faamaonia mai le suafa o le sui tauvā mai le ofisa o palota o le a faia i ai le filifiliga a le itumālo ia nove masolima. Ia ia te au foʻi le whaaloalo e tuuina atu ai lenei avanoa mo le sui tauvā ia manu maua Wayne Wilson lea o loo se ei mai le isi no fo le itumālo mo lana saunoaga. O le ata oto ia whai o le taita fola o pa ia sausaunga tā Samoa. A wāu sā mau whainga. O oio la au mawhala toia inga tā. O le wāu sā whiriwhiri e reu tu wai tofo i eise tasi. Whatalo whātu i lau whāwhonga anga tā pua i Samoa. E mai le mata whanua i saua. Se ia pā ia re si u whanua o le ala taua. Na ma ape ai manua malo. Tulaunga oile whale sifuru. A wāsua malwai whanua. Ho fō mai tulang. I tu au mala taua. Sa ole male lau niu sai lua. Tai nane le a fio mabu. Tulonga le pa ia la au nā mtasi. Le a fio ia li whātui ma to o le whale ula. Tulonga fo i leu songa i atu mompule. A wā ainga matama. Tama fo i ma ainga. Ainga le tai ma le wā au fonti. Au te whātura o te fo i pa ia le whainga malo. I lon tafitolu. Tai nane le malo whaaloto i whale. Tulou. E le whaangalo ina fia i siona pito wau. I le e tā poa i le ainga sāre vi. Suri wa aia o le atua. O loo whaamutia ngiangi a fio anga malalwhanga. A wale soifua whaale anganga o sa moa maun tangata. Tulou, tulou, tulou na lava. O le a whaapito au ngafa se leo a leo auna. I lo tu malo pele, tu malo fa palota numera sfuru malua. I tu au malosi. Tu lona la fio i mapu. Susu soli i matau mafarofi. Pui pui au mafua malun fetalainga tu malele latu tofa. O pa ia o sio ua fio anga ino uli. E pele i lo fatu. Tu lo. Tu lona la fio to fio ri. Susu matua mausoli. Ai pola pui pui fetalenga maua la tuto fa. O pa ia o se ua fio anga i whangasa. Tulou. Su mai o lua matua. Su vai o lua toto. Alala ta ila fetalenga laun tau sala. O pa ia o se ua fio anga i matuu ma whanga nenea. Tulou. Te le whaangaloina ta po inga le leoa. Lau whainga renga tofia le tua.
o tama whaasau a le langi. O loo whaafale tutulu i e kāle sia e fia. I le tapu eino anganga ina ia maua al fina ngalo pa ia o le atua i le ai o fina ngalo. Ai maise le soifua whaale anganga o le tātou i tū malo. Wa manawa nei le toari, wa whaifo fo i whanua le fua sa le lepa i a au mamau. I ngā luenga sa whia ngai ei malo o tau o auna. E nei lua tau sanga o le ama vai atu. Ai pangalea, e tā liu le tauta. Ai popo e le tautai ai ase atu mo le tāpua inga le tau whare mau. Ro i tū malo wha penpereng. O upu i whaiva le ngātai whare. E rei lava se tautai a toa ni ai lona wa. Mai poto fo i le tautai. Ai sela nātu yama. E utanga malie oelo tu malo i tu au marosi. I se tautua wale tua. A se au nanga wale atoa. I le wha leo ino sau fina ngalo. I upu li poi o le fono fai tu la fono. O le wha tino ino o tiu te tono mauta. Wha pea ngā ruenga whai to tono le tu malo. Sa au tu li vai le tua. Fua i mai le malosi ma manatu le lei. E wha tino ai le au nanga mo oelo tu malo pere. O le upu moni. Au te le inga lue mo sa umanuia. Pea na uwha o ngā ina fo i le tofi o le tu malo e sa idi ai sa ule lei. Ai ui lava i sia uwha tau wa. Sa au ngā lue marfiri ngā. I le mea ngā tailo malosi mai rei roa. Mo se manuia lau tere o oelo tu malo. Te le fola fola atu ni a ufufuanga. Pea te tau whailo fo i ni a ngā luenga sa whaia. Au te manatu. O e lau sila fia. E iai fo i ngā luenga o lo wha ngā solo pea. Mai rei wha mai aina o no fufuanga wha al malo. A o ani ngā luenga wa mai o na whai. Ia wa maurunga. Ia maurunga i pese vi inga o le tua. Ro i tu malo pele i tu au malosi. E tu tupu pea matangi riwa wa. E re umaro fia o ngā maro fia au na pea mo oelo tu malo pele. Ai avea le neia wanoa. E momoni atuai le nganga whaftai. I ro usua tau. I le masa se lua le fionga ia sau a se toa tolo hocheng. Ona o le nganga so tau au. Sa maanga lurue whatasi ai le nei paya inga. Whaftai fo ia fionga i sentoa. Le fionga mapu ia sori ai fui mono. Whapea le fionga to fiori ia alo Paul Stevenson. Mo le lango sua. Ai maisi o le whauwhautua sa whata maa atu iai le mahano fo inga. O te whaftai atu fo i pa ia lau whainga ruenga tofi o le tu malo. I whata whaitauranga e fia. Sa atou whaita talo manono manu ia so uma. Ina ia maua pea le nganga o le tua. Ai ale wala au ina. Momoli atu le ngang whaftai a inga mawo. Ai maise lava oelo tu malo. Nei tu au malosi. E re ngalo lau tō whapa ia. Ma lau whaalalo whaatupu sa ia mana ia ailo nei whatawa. E no fo ia le tasi no fo al tatu i tu malo. Mau te walwaru sia ia o le whau. Ma le nganga maulalo. Mau te toi whaatalo sanga ina. Ma whaatang sia lau pulito ma lau tanga mau. E ala i lau palota mo le atari i ra so 5 Novemba. E whaawau aise au nanga ma si tautua. E momoni ai lau finangalo e fono fai tu la fono. Ai maisi o ngā ruenga whai to tono rei tu malo. O le aseo i whanua si tautalanga. O na o teimi whaatūranga ina. A whai wasala le ngangana ma taula uru se upu. O te talo atu ia whaatawhea ia wau te tele. Ai fotu manu mo oilo tu malo perina. Ia langi mamala au whai ngā ruenga pa ia le atua. Tai nane whaasuanga o le tu malo. Ia tu malelea le launga le whetalainga le wharewaru. So i fua, lau le leile mamalo ni tu au marosi. Ai ola la au tau au auna. Wha mole, pa alota mo manu maua, Wayne Wilson, so i fua. Greetings and talofa, my dear constituents of Itu Au Malosi District Number 12. Comprised of the villages of Nu'uli, Matu'u, and Whangarenea, and Whangasā. It is with humility and humble heart that I take this opportunity
to extend my heartfelt gratitude to each and every one of you who have supported me as your voice in the House of Representatives for the past 2 years. I have a never-ending passion to serve our district and commit myself to continue serving. I have the strength, desire, and the experience to best represent your interests in the Fono for the next 2 years. Representing your voice and concerns is paramount in my daily line of work, in and out of office. I humbly apologize if there were any shortcomings and shortfalls, as there are many issues that need to be addressed. I pray good health and peace to all of you, to our Malosi families and friends. I humbly ask for your favorable consideration in granting me one of your 2 votes for the seat of House of Representatives for Itu Au Malosi District Number 12. Please vote for Manumoa Wayne Wilson on November 5, 2024. God bless you all. Soifua. Ia le saunoaga lenā mai le sui tauvā ia manumaua Wayne Wilson o ia foʻi lea o loo se ei mai le isi tofi o le itumālō ma le taualuga ai foʻi lenā o saunoaga ma folasaga mai sui tauvā o le itumālō palota numera 12 o Ituau. Le atu nuu pele o lenā sa outou faafofoga mai mua mai i saunoaga ma folasaga a sui tauvā o loo tausini oe le tofi faipule mo le maota o sui o le fono faitulafono le malo Amerika Samoa mai tumālō palota numera 11 tualatai i tumālō palota numera 17 o le asina mai tulangi i tumālō palota numera 2 ma o putasi numera 3 ma le tumālō palota numera 10 o Ituau. Mo le silafia o tātou atunuu o le aso ataeao o ke topa aso sfultasi luafe lua sfulfa pe aulia atu ma le manuia i le alofa o le atua o le amawhai ona outou whaafonga ma mai mua mai ai i saunoanga ma folasaga mai sui tauvā uma o loo tausini o mo le tofi o le sui ao ao le malo Amerika Samoa i le konkeresi i le tūlai fitu i le afiafi. O nei Kalama tutuila ma manua ua mawhai ona tuu whaatasia ma awinatu o se au nanga le matanga luenga lau fale televise o le KVZK TV. Lea lo le vaavainga ma le taʻitaʻiga lo matou faatonsili ia auilua Solomona auilua. Ia matou te taritonu sa faamaliaina lau mai mo mai. Ai a faina iai se upu le tautamali i lau faafogaaga. Faamolemole tutuila ma manua. Ia magalo se o le auauna faatauvaa. Mua ngana le tatou atunuu e poto a le tautai ai le atoa atu o lona vaa. Ia langi mamaina ma ia manu teleina lau faasausauga mamalu loʻu atu nuu pele o aʻu suʻa sayonara tupea lau moli faasoifuaina. Blunt's Point was actually an interesting historical site that my son and his close friends introduced me to. One day they had learnt about Blunt's Point at school and wanted to go for a hike up the hill to Blunt's Point. So one afternoon in the weekend we actually went for a hike up and checked out the guns up there. Quite amazing sight. These things are huge. It's actually Matautu Ridge. I think the Palangis call it Blunt's Point because it's kind of blunted on top. But the Samoan name for the place is Matautu Ridge. Okay, we're at the Blunt's Point Naval Guns. It's a World War II site. It's on Matautu Ridge, and the Samoan name of the point is Tulu Tulu Point.
and it's in American Samoa. It's just above the Pago Pago Harbor. The guns were placed here in order to protect Pago Harbor from invasion during World War II. At that time, Pago Harbor was quite a strategic point, a point of refueling and stores for the soldiers that were in the area, protecting the Pacific Islands from the Japanese. American Samoa was the biggest storage depot. This is why this harbor was so valuable, because it was from here that they moved everything out to the rest of the Pacific, you know? What we learned was that the guns were originally from World War I, where they were on battleships. And they were brought to American Samoa just before Pearl Harbor, and they were installed here. These guns are unique in the sense that they were two of four sets of guns in American Samoa during World War II. They were the largest defensive guns on the island. I mean, at that point, we found out that they had these massive 6-inch shells that they would fire out of them out to sea at any potential threats from the Japanese Navy. They could project shells that were approximately 6 inches in diameter with a range of just over 9 miles. The guns were brought here by the Marines, and they were installed by the Marines and contractors as well as Samoans. They put them on this sled type thing, like a cable car on a sled, and pulled them up the mountain. The way they were brought up was on a skidway, because there was no road up here at the time. And so there was a skidway that was actually, they didn't have steel rails at the time, so they used a Samoan hardwood called ifilele. It's quite impressive when you look back at actually how they did it, a combination of American military and Samoan brute force got those things up the hill and got them positioned and got them in place to protect Pago Pago Harbor. With a diesel engine that pulled them up using cable. And one of the interesting things is recently the American Samoa Historic Preservation Office has had a survey done, and we've located the approximate location of where that skidway was. We found the concrete anchors that held the steel cables, and we've even found one of the round pulleys that was left behind after the war. The guns were never used in anger. There was only one attack on American Samoa, and it was a submarine that surfaced on the other side of the island and shot shells over the island into Pago Harbor. And when the Americans conquered the Japanese, they found all the papers, and what they found out that was after Guadalcanal to Solomon Islands, they were coming to Samoa next. And the Japanese commander must have known either that the guns were here, or it was likely that there were large guns defending the harbor, and so he attacked from the other side of the island. There was some potential threats in the area from the Japanese, and the Japanese did fire upon Pago Pago Harbor, but they seemed to, I don't know if it was instinct or some type of information or knowledge that they had received, that Pago Pago had 2 of these large weapons in place. I don't recall too much, but I remember some of the important events. When we were bombed, we were shelled from this side, from over there. I said, I'm trying to think of the boat. I think it was a submarine, Japanese submarine. We got shelled, and most of the shells fell right in out there. So the Japanese were lobbing shells from Whangasā into Whangatongo, and the only thing they hit
was Shimasaki's store. The only Japanese living in American Samoa at the time. They hit Shimasaki's store. One of our Samoan guys picked up a live one. A live shell that did not explode in there. He picked it up and carried it around. Yeah, everybody was running. Walking right here. It was fun. The guy didn't know it was very dangerous. I was carrying it about this long. The only time the guns were fired was for practice. And I've talked to old Samoans who were alive at the time, and they told me that they were incredibly loud. Another thing that's interesting about this site is the American Samoa Historic Preservation Office recently conducted an archaeological survey mapping in all of the features, the guns, but also other features that were associated with the site. And what we found was that the people that were manning the guns, they lived up here. And so there's concrete steps that go up into the jungle on two separate ridges. So there's a ridge that's associated with the lower gun, and on that ridge there's concrete foundations that were the foundations for barracks and probably mess halls and offices. And then there's another set of similar structures on the upper ridge. So the upper gun, the men stayed up on the upper ridge in the buildings up there, and we've documented all of that. And then with the lower gun, the men stayed on the lower ridge. This hadn't been known before, and so we're going to be using that information to write a report and an article about it, so the public and history scholars have a better idea of how the guns were manned, and we're also going to send that information to the National Register of Historic Places and update the National Register nomination. The guns are currently being maintained by the National Park Service, so they have a crew that comes up here and cuts the grass and maintains the trail to the second gun. They're also help with vandalism issues. There is a small amount of vandalism going on. The upper gun got spray painted. The upper gun is also flooded, and I've been in contact with the National Park Superintendent, and they have some pumps, and there's plans in the works to pump out the lower gun and clean out the drains and see if that can be maintained. In the year 2000, during the centennial for the territory, a Boy Scout did his Eagle Scout project, and he cleaned up the lower gun and cleaned out the gun emplacement and painted the gun. He also put up a monument to hold the plaque that indicates that Blunt's Point is a National Historic Landmark. I was working for Governor Lutali when we went up there and it was filled with water and dead frogs, and so the Navy came down, Seabees, and they cleaned it out. And during the centennial, the Navy sent a brigade of, I'm not sure if that's the right term, but he sent the Seabees, or a construction battalion, to do some volunteer work during the centennial, because American Samoa for 51 years was under Naval Administration control. The CB Construction Battalion put in access steps to the guns to make it easier for tourists and local visitors to get to the site. Blunt's Point is a fantastic historical site that should be visited by a lot more people than I believe visit it on an annual basis, you know. The guns stand in testament to the legacy of the veterans, both Samoan and from the United States, who helped defend these islands. And sort of almost feeling that aura around the guns that existed back in World War II, and just imagining how, you know, soldiers would have been
stationed there and looking out the harbour mouth, and just waiting for any potential threat that could come along. So what the people that manned this gun faced were guns that could shoot shells that were 18 inches in diameter, and their range was about 25 miles. The gunners here couldn't respond because their range was only 9 miles. So they would have to wait out that shelling. Once those invasion forces got in range, then these guns could start firing. To man these guns took a tremendous amount of courage for those veterans. The significance of a historical site like that is huge. You know, we have to preserve it in the sense that from generation to generation, you must understand where the next generation came from for the existing generation to move forward and learn from other generations' mistakes potentially. Well, you know, it's part of our history. It's part of our history. I think a lot of our younger generation don't appreciate what has happened in the past. You know, things like a world war are quite inconceivable in today's society, where you have wars in different areas, but it's not the whole world at war. And the guns, as you know, are listed in the U.S. National Register of Historic Places. It's protected. The site is an incredibly important site for American Samoan history. We hope that people will visit the site and enjoy the site, contemplate the legacy and the history that American Samoa and the United States have had together, and help to protect and preserve the site for future generations. O te whaatalo whaatu le mau puepue ma le mau alunga o lau whita whaafongafonga mai tutuila mamanua. Ai o te le itaina le tū te whaitoa ma o vai sausauina o upa ia ma mamalu whaalanu atalo o atunu upele e au lava no o whaatulo watu. Tulona le afio le whaao le whainga maloa tutuila mamanua i le afio lau afionga il kovan sili a o se tangai malamalama i lau afionga il kovana lutena ma la o lua au tau pulenga. O pa ia nao le vaenga wha malosi tu la fono. Tulona le afio lau afionga il presidente o le senate ma le mamalu a afionga i senatoa o ta mama tinao le atunu. Taina ne foi le afio lau afionga le fonga fitalai ma le mamalu o sui filifilia o le maota o sui.
pa ia na o le fono faitula fono o le malo Amerika Samoa. Tulauna le afio o lau afionga le whaamsinsili, ma le mamalu o whaamsino lango pa ia na o le ofisa o whaamsinonga, o pa ia ma mamalu na o le tawhatoru o lau whainga malo tutuila mamanua, tulauna lava. Tulauna le whaleanga fulu i le afio o whaasuanga, afio fo i tupu matamali e pui e tama matua whaapea fo i to o uli ma pōna o tulauna lava. Tulauna le manu atele, le motu sao le la au na motasi, i le afio o whaatui, afio fo i tupu matamali e pui e le au waa o tulauna lava. O te whaatulou atu fo i lau tāpua inga mau le usonga i atu mua mapule, e le vaia fo i le whala o oto, i le tāpua inga mamalu le awos taulang sili, o feoi o le tala lei o lo tala whaauto i nuu maafio anga, e no manu i le ao ma le pō, ina ia tō whaaua mai langi whaamanu ianga, e le ngata i le tino ma le mawhauwhau, ai sili le ola whaaleanganga mo le whainga māloa tutuila mamanua, maona tangata, tulauna lava. E mana tua foi ma le anganga whaaftai, le tāpua inga patita oto anai o tātou ta māma tina mātutua, o lo tu i mai le muli papanga i maota malawa, ma tāpua ia lo walo whaiva tutuila mamanua i au tiute māsani, tulauna lava. Ai o te le i la aloa, e au lava na o momoli la au i fongaa, ma whaafetaia le alofa ma le anga le leo le atua, a ua tele upu i manu, ai ua fuli fao le va au mala. Pei lava o na whaailo atu, o lo tatala pea le awa noa i nisi o sui tau wā, o i tū mālo sa le ma whai ona au ai mai, i aso sa whaatulanga ina moa lātou saunoanga, o na oni mafua anga le maalfia, o le nei la fiafi, i o le ama whai ona e mai moa ma whaafonga mai, i saunoanga ma folasanga, mai sui tau wā o lo tau sinio i le tofi whaipule mo le maotau sui, i le fono whaitu la fono le malo Amerika Samoa. I le ufaalo alo tele, o te tuina atuai le nei avanoa, ma whaalau iloa atuai le sui tau vao le tu malo numero valu, ma o pūtasi numero lua, le afio anga o whangtongo, ia malai o le talu me le sio gur. E peo na whailo atu mua, wa mae o na whaamauni a mailo na suafa, e le ofisa o pālota, o ia fo i leo ro se e mai nei le no fōlo nei tu malo, mo le lua tau sanga o le amvai atu. Ma o lea fo'i wa whaamauni a mai le ofisa o pālota, o le atu e se e whaawawina le no fōro nei tū malo, mo le isi lua tau sanga. Ia ilo whaaloalo e tu ina tuaile nei avanoa, ia malai o le talu me le siagur, mo lana saunoanga. O Samoa mai le vavau, se i o le whaavau. Tulauna lava. O Samoa whai ngā, se i o lava i pa ia ma malo o Samoa. O le anunu atu ia, i le au fo loa, fo e sina, ma e whai upu le atunu. Tulauna le whaleanga fulu. Tulauna le pa ia o le motu saa. Tulauna le usonga atu mumapule. Tulauna lava. E mua lava, o te tū atu i o tō luma, ma se loto whaftai tele, i le atua silisili ase. O lona alofa, anga lei, ma le teita inga, o mawhai ai o na tato whilo ai i le aso. O ia na tai ala i le tato whainga malanga, o le vi inga e tu mau pēa i ate ia. Tulauna ia le malaya lo talu, le malaya o lo fio ai le sao soli, a fio tapunu, a fio le toili, a fio le aloli, ma pui malu fetalainga tu malele ia ta mu o le vai ngafa mai tai sali ali, ma upo lau nuna sai lua. O te whaatalo whatu i au whatu penga o lo tato nu. Lau sunga le whaiwhi au to ina ia wha maua salele, ma le kale sia whapotutonga o Yesu i Samoa. Lau a fionga ili ti a kono, ma laki timu, ma le whaitui a fono, ma le ekalesia katoliko sa ngato Iosefo. Lau sunga ili tausi matangaluenga ia tu peseu manu, ma le whaitui a efo, ma le ekalesia metutisi. Susunga le whaafengainga ia pintani poasa, ma le whaitui a marita, ma le ekalesia Assembly of God.
Manai o mātua whaleanganga, le susunga le whaafengainga ia sepi ulu, ma le whaitua ia leone, ma le kālesia e whaka a sa whangatongo. Whaafetai moa o tō tatalo, ma le lango whaleanganga, wa vea ma maa whaavai mō tātou uma. O loo tō nauno te inga, e tai la tātou nuu, ia lata a tili le atua, o se malamalama o susulu malosi I lunga o whangatongo. Mō te ngata nuu uma o whangatongo, le pa ia o le nofo atoo I te maali I mawhale upolu. Ai maise ti nā ma te mā matutua o lo nofo I nei matunu mmao. O te whaape atu, whaafetai te le lava. O lo tō whaatuatua, ma le lango ia te au, I tau sanga e lua ua mawai atu. Ua matua whaamalosia I loto. O lo tō nganga lua whaatasi, le ua mawhai iai ona olo lo tato nu. O le la o tō pule lea. Tupulanga talavou, o tō o le lumanai o whangatongo. O lo tō malosi, ma le naunau te inga, o le la mepa lea, e whaima sulu e tai ala aile anga I luma pea o le tato nu. Ia tato tutu whaatasi, ma whausia se lumanai sili mo whangatongo. A o mawhau I le lua tau sanga lewa mawai atu. O te fia whaia se tala, I se lui tau na o whenga iai. Mo te fia mamoli atu wai se whaafitai, I te ngata o malava na sapaya ma te talo moau. Ina wo manu maa lo I le pāloto mua. E tolu masina talu ono o amata. Ai o maua lo le tala whaapea, wo maua au I le mai o le kānesa. O se taua na luluina I loto. Sa iai taimi o le tingā, le fefe, ma le masalo salo. Ai o le alofa tūnoa o le atua, na o maua iai le maalosi e tau ai. O se whainga malanga whainga tā ma le whaanoa noa. Ai whaaf e tai le lango maalosi alo ainga, e kālesia, nuu ma ena sila fia le tūlanga na o whenga iai. O le upu moni lava, na lave I ina mai e le atua lo ola mai le tunga mau. Ma o te tū atu I le nei aso ma le mita. O whaato I lalo ina e le atua le kānesa sai tutonu ia te au. O se le sona tā ua na o maua mai I le nei lui tau. O le whaatua I le atua, whaatasi ma le tapua inga lo a inga ma le nuu. E le aise whaafitauli e te le peititi ta tau te le mawhai o na soalau pule ina. E whaamalo atu I ngā luenga sa whenga iai I te tono o si o tato nuu. E moli atu fo I le whaafitai I le sunga I le pulnu, le leo ma matai, a toa ma le maalosi o le tato nuu. Mai le whaale leo o wala, au vai, ai mais le whaamaina o si o tato nuu. E le aise tasi o nei mea, e mawhai o na whaatino, e au noa malo o tō whaamaoni ma le ngala lue maalosi. Wa o tō whaamaonia mai, pe a tato ngala lue whaatasi, e mawhai o na tato au sia mea sili. A o tato angai atu I luma, o te whaamoe lo tō lango ma te talo pea. Whaatasi, ia tato whailoa pea o whangatongo, o se nu e atangia mai iai le maalosi, whaamoe ma le lotonga tasi. Whaafetai tele lava, ia whamonuia le atua ia au tō uma, ma ia taita ina lo tato nu pele o whangatongo, I le suafa mamalu o Yesu Keriso. To the great people of Whangatongo, thank you. Your faith in me and your support over the past 2 years have been both humbling and empowering. It is because of you that we stand strong as a community, and it is your collective spirit that has made our village thrive. I am so honored to represent you, and I promise to continue to work tirelessly on your behalf. You have walked this journey with me, sharing both my struggles and achievements. I'm eternally grateful. Thank you to our spiritual leaders. Your prayers and spiritual support have been a cornerstone for me. Your dedication to guiding our community closer to God is a light that shines brightly over Whangatongo. And I thank each of you for your unwavering leadership and faith. Your strength inspires us all. To our village council and elders, you are the keepers of our traditions and the pillars of wisdom. Your counsel has been invaluable, and your strength sustains us. Thank you for guiding me, for guiding all of us
with your knowledge, leadership, and experience. To our youth, you represent the future of Whangatongo. Your energy, creativity, and drive are the sparks that will keep this community moving forward. I have learned so much from many of you over the last 2 years about the challenges our young people face each day, and I am committed to listening to your needs and exploring ways to provide the support that you need to achieve your dreams. Together, we will continue to build a brighter future for Whangatongo. As I reflect on the journey we've taken, I cannot help but remember a very personal challenge that I must thank you all for. After winning my first election, just 3 months in, I was diagnosed with stage 3 colon cancer. It was a battle that shook me to my core. There were moments of pain, fear, and doubt, but through the grace of God, I found the strength to fight. It was an emotional and difficult journey, but with the support of my family, village, and every one of you, I was able to stand strong. You rallied behind me in prayer and support during my chemotherapy in Hawaii, and I am standing here today as a proud cancer survivor. This journey has taught me that with faith, family, and community, no obstacle is too great to overcome. Together, we have already accomplished so much for our village, from improving infrastructure to supporting our schools, ensuring the well-being of our elders, and providing more opportunities for our youth. Whangatongo has thrived because of the collective effort of everyone. None of this would have been possible without your commitment and hard work. You have shown that when we come together as one, we can achieve greatness. As we move forward into the future, I humbly ask for your continued support and prayers, as there is so much more that needs to be done. Together, we will continue to make Whangatongo a beacon of strength, hope, and unity. And I am honored to serve you and promise to always uphold the values that make our village so special. Fa'afetai tele lava. May God bless each and every one of you, and may He continue to guide our beloved Whangatongo. Go Boomtown, go i Seula, soifua. O le saunoaga lenā mai le sui tauvā ia malae o le talu me le Seogur, lea o loo se ei mai le nofoa o lona itumālo i lenei paeaʻiga o le a umatu. Lea foʻi o le ato e se ei e faauauina le nofoa o lona itumālo mo le isi lua tausaga. O lenei foʻi afiafi ua mafai ona maua le avanoa mo le saunoaga ma le sepolasaga a se tasi o sui tauvā mai le itumālo palota numera 12 o ituau. E au fiai a fioanga nei o whangasā, ma tuu ma whanganea ma le a fioanga o nuuli. Peo na awina atu mua, wa mai au na whaamaunia mai foi, le suafa le sui tauvā mai le ofisa o pālota, o le a whaia iai le filifilinga le tu malo, ia nove ma solima. Ia mai a tia u foi le whaalo al tele, tu wina atu ai le nei awanoa mo le sui tauvā, ia whaafeo langa fuaina, mo lana saunuanga. O upo e whai se o nu pele o nu uli e whapea. E seu whangafua le tia seu lupe o le manea whainga. A ele na toa ai le tau masina o le tapa au whasisina i le maliatoa. O le longo tia sa. Ua pepe fo i le tau manu ula. Ina ua malu le tau whaanu. Iau pa ia wha lotu. Pa ia wha le atunu. Whapea o sa wha malo. O le anu nu watu, whaatini o tausala. Ai tū lia i le tō, mamaniti tino i pisanga. A wāsio i tū mālo whapalota, o i tū au mālosi, numeras fulumalilua. O te whātu lou iau malai tau ave, matupua tausi tā ua. Le pa ia a wānu uli pai uli, malai tia ma malai puli. Vai niu ma malai imi. O tapu a whanua ma ele, o maota malawa, taiane maota tapuai o le au whai tatalu. Nu watu i le whetalainga mawalunga i pona o malosi o le tū malo. E leo ia te au se anga tonu.
e tautalangi ai mamalu whaalupenga tā o le tū malo pele. Ai le I folasia I lo maa mea se vai o le awhine o te momoli le anganga whawhitai ina ia o tuangane. O lo se e mai I le tofi o le tū malo. Lau tō wha manu maua, ma lau whatalainga sa wā se toa. Wha malota wivi, mo le lei o le tū malo. E le tau e sea foi o lua o tuangane. O sia o vai mas tam whainga whatau wā. Pe a whai e whitwhiria o e whai mau whai pule wha pēr. Tasi, e fia tau fia le se sao wha awhi mai o whala au wha saina. Wha tā ua o onga, o nae puipuinga wha nu, ma lango tu la fono. Lua, wha malosia so o tanga whale ainga, ma puipui ele whale anga nu, e patino I sulim a inga o le tu malo. Tolu, te e atu I whainga wha la tua, ma le wha o ngāsi se o malosianga wha al malo. Wha mole tō mai alau pule o te au onai mo oile tu malo peleina I tu au numerous fulumalilua. I le maoto suila tinuu, ia Novema lona so 5, lua afe luas fulumalfa. I stand before you today, not just as a candidate for the House of Representatives of District 12, but as a concerned citizen who deeply cares about the future of our families, our neighborhoods, and our island of American Samoa. We are at crossroads where we must confront the pressing issues that threatens our way of life. The drug epidemic, corruption in government, the breakdown of family values, and the loss of family lands through greed, dishonesty dealings, and short-sightedness. The drug epidemic is a crisis that affects every single one of us. Families are torn apart, lives are lost, and communities devastated. As your representative, I will advocate for funding that supports treatment programs. This means funding for rehabilitation centers and mental health services. We need to ensure that those that are struggling with addiction can find help without stigma and barriers. I will work together with families, village councils, churches, government and non-government organizations to enhance prevention efforts in our schools and communities. Education is key. We need programs that inform our youth about the dangers of drug abuse and provide them with healthy alternatives. We must work closely with law enforcement to ensure that while we treat addiction as a public health issue, we also hold accountable those who distribute these harmful substances in our neighborhood. Corruption undermines trust in government and erodes public confidence in our institutions. As your representative, I pledge to uphold transparency and accountability in all governmental actions. One of the ways of doing that is to propose for independent audits of government spending and decision-making process to ensure that taxpayer money is used wisely and ethically. I will advocate for open forums where citizens can voice their concerns and hold elected officials accountable for their actions. I will push for stricter ethical guidelines for all public officials to prevent conflicts of interest and ensure integrity in governance. The family unit is a cornerstone of our society. Strong families leads to strong communities. However, many families today face significant challenges: economic instability, lack of access to quality education, and social isolation. I will advocate for policies that support families in need. This includes increasing funding for affordable housing initiatives so families can have stable homes where they can thrive. We must also invest in educational programs that empower parents with resources to support their children's development, be it through parenting classes or after-school programs designed to engage youth positively. I believe in fostering community connections
through local events and activities that bring families together. A united community is a resilient one. When families feel supported by their neighbors and local institutions, they are better equipped to face challenges together. Our family lands tell our stories, stories of our ancestors who walked these paths before us. They are more than just soil. They hold our history, culture, traditions. They are our legacy. We must protect what is ours, not just for ourselves, but for our children and generations to come. I will fight tirelessly by educating our people on their rights as landowners and push for laws to preserve and protect our family lands from outside interests. District 12, I humbly ask for an opportunity to represent everyone from the villages of Malaiimi, Nu'uli, Matu'u, Whanganeanea, and Whangasaha. It will be a great privilege to serve my community. I will do so by listening openly to the concerns of all our community members with the goal of building a better and stronger district. I would be honored to have your vote and support to be your representative in Whanau. Please vote for Fa'afeolanga Fuena, a candidate for the people, willing, ready, and able to serve. Thank you and God bless. O le saunoanga le nā mai le sui tauwā, ia Fa'afeolanga Fuena. Ia Marta walunga I fo le nā o saunoanga mafolasanga, mai sui tauwā o le tu malo palota numeris fulua o I tu au I le nei fo yaso. Le atu no upele, o le nā sa o tau whaafonga mamai mua mai, I saunoanga mafolasanga a sui tauwā. O lo tau sinio I le tofi whaipule mo le maoto sui, o le fono whaitu la fono le malo Amerika Samoa, mai le tu malo palota numero valu, ma o putasi numero lua, mai le tu malo palota numeros fulua o I tu au. O nei pro kalama uma ua mawhai o na tuu whaatasia ma au inatu, o se au nanga ma le tautua whaiwhai pea la umtanga luenga, le whale televisi o le KVZK TV, leo lo le vaainga ma le taita inga lo mātou whaaton sili, le awhionga ia awelua Solomona awelua. Ia mātou te taitonu sa whaamaliaina lau mai mua mai, ai a whai we ei se upu, wa lea tauta mali I lau whaafonganga. Whaamole le atunu upele, ia mā ngalo se o le au auna whaatau waa. Mua ngana lava lo tātou atunu, e poto ale tautai, ai le atoa atu o lona waa. Ia langi mamaina ma ia manu te leina, lau whaasausanga mamalu lo watunu upele, ma ia manuia fo I le whai ungo le neiva yaso. O a usua sayonara tu pia lau moli, whaasoi fuaina. Talofa, olo e mai mo mai le tautua le ala talua le KVZK TV, Pango Amerika Samoa. You are watching KVZK TV Channel 2, Pango American Samoa. O le awhata ia I maunga wao, le maualunga ma le mau pue o lau sila mai mua mai lo watunu upele.
Ai o te le ia saina la le vau filifili o pa ia ma mamalu tu mau tu tuila mamanua. E te tau lava ona o whaatulo watu, a wā o eo le ao mamala, i le whaaso unga o ao ma le atu fulasa. Tulona le whaao le whainga māloa tu tuila mamanua, i le fiola o fionga le kovana sili, mamalu o whaamasino lango, o le pa ia na o le ofisa o whaamasinonga. Ai taina ne fo i pa ia whaata oto, o le tāwhatolu o le whainga mālo, a tuila mamanua. Tulona lava. Tulona le whaleanga fulu, i le awhio whaasuanga, awhio fo i tupu matamali, e pui e tā mamatua whaapea fo i to o uli mapona o. Tulona lava. Tulona le manu atele, le motu sao le la au nā mutasi, i le awhio whaatui, Talofa, olo e mai mo mai le tautua le ala talua le KVZK TV, Pango Amerika Samoa. Talofa, olo e mai mo mai le tautua le ala talua le KVZK TV, Pango Amerika Samoa. You are watching KVZK TV Channel 2, Pango American Samoa. La ulupe ualele, lele le vauma